Mano abuenda takwirikia na gusoma chinga kieciga eskuru yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ekiseme imeyensi ya Kenya skuru eganigo ibwate kurwa klasi ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing, abuasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kigama babwato bosombi weskolo ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekaragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega era somuchie obosongo ensema ya jogo aria Saint Mark's Bakres Miasi number 0726732322 JMAP Preparatory School Jishinde Mushinde. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekarigori iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga Seduke yiga ya Uhuru Superstores na mwokwege namuna ekale awo watagete ni gukwaya nyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints. Eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyo muchuyigo musongo yueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers yuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na
Were bya mwanjo muligara lya Gatembe TV litukeligalera rero lya Ijumaa tariki 10 omutinyo 10 omwaka bwekiribu 2025 yakene kionga chinsa ibere a senchira ya bwekiranu chiningongoro kwaro ne toto nyaingiri korwa sensa memanyelyo niko tokubwatira nere Wilson Makoli. Mwanjo muligerali lituko lya 10 omutinyo 10 omwaka wekiribu 2025 nelituko linene lya Nyaraka cengerwa buna lituko lya masingira useri lituko lya bito etanaine ase ense ya Kenya nomega kusemega Nyaraka bagakoreka ase chinsemo ao imense ya Kenya ase county ya Nairobi nigo muigoyora wa amono muraibu enso moske William Samoei Ruto ime ya magacho State House Nairobi kolende haze county ya Kisii nigo muiga omonene Nyaraka bokora wa mono muwasiri bwechisemi muske Julius Migoso Gamba ase eskuru ya Kenyoro ejwe gotoka ime ye bunge ya Kitutu North county ya Kisii munagotumanyia omorikito Daniel Ontiri. Chinga Kenya yalinge gochengera lituko libinto bitonchukanaine kurwase county ya Kisii omoyogoyo nigoragwa n'omwaziri w'ichisemi omoske Migoso Gamba moiga okoreka se skuru y'oboroso ya Kenyoro ime ya monyerero Kitutu North aiga Migos nigo hara baraibande gatiabo abubwatani ao bakoragwa n'omubunge w'ensemeyo Moske Jafeth Nyakundi gati yabubwatani banda bange oikerania ekirenga kyogosime kimete chibilion 15 wiko mwaka wechiribu 2030. So I want to encourage each and every one of you to take up the call by His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, to at least plant a tree or 2 trees or 3 trees or 10 trees. We've been able to do that as a country. If we do that, we could also be able to meet that 15 billion target before 2030 as we had anticipated. Ukwana chinga kecho boigo nigaboria aborokigwa kubwatira masomo koboko na gwetanga kurwa sobosali ao igatiabo okorobekana chiskuru egento gekoirene masomo abo magega na koleta sara asabaibuli. So I want to encourage the students to engage in dialogue with the schools so that if they have issues that need to be done, they are dealt with without them resulting into committing arson, which is also a crime, by the way, and some of them are being arrested, so that those issues can be resolved amicably between the students and the institutions. We also ask the parents to engage with their students, their children, so that they encourage them when there is an issue to have those issues discussed in an amicable way, so that we do not reach the level of destroying school property because it becomes expensive, you lose time, and the parents have to redo, and they have to be charged afresh to pay for whatever is destroyed. Asensemo yichisemi nigakwana igoro yumokyoye nechinkwana nabatenili bechisemi koenekebuna omogiro waborokigwa wechi university oikeiro moelio. The lecturer strike they had a meeting yesterday in Nairobi between the universities and the lecturers and SRC, and they've agreed that they form a technical team that is going to look at the payrolls to confirm how much money has been paid out of the money that they are requesting for. And we've encouraged them to talk to their members, the lecturers, to go back to class as that issue is being resolved. Komenta nayo Nyakundi nigasegeta abamenyi bensemeyo kobekumukia asogosimekemete. As you know, Kenya has won several awards on issues to do with environment, more especially our president, Dr. William Samoei Ruto, who has won a couple of awards because of being a champion of planting trees and the issues to do with green energy. So we want to encourage each and every one of us, wherever we are, that we should continue planting trees because they are for our own benefit and the benefit of our people. Nichinga kecho eskuru ya Kenyoro ya botukirobokonyi webitabu asaborokigwa.
chibese chokogora chi computer na magaye migosobeka ligina lyomosingi asamagacho yibirasibire biya asekemo kera chigutumika buni lab bunencheremo yugukinia masomo ase skuru yoboroso ya Kenyero nelia ye secondary Nkoroboterega sene kyaga tembe kuroiga se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri na ase county ya Nyamira mwanchumurigererio moyega omwanene nigo nyaraka bokorawa amo nomokonyi womonene bweri chiko imianti ya Kenya gose Solicitor General Shadrack Mose oyo nyaraka bagakorawa moyego yo ase anyaraka bagakoboria omogusi gotaitanga gose gotayatana korwa ase serikali hanene korawa no muraibu ense Muske William Samoei Ruto munagotumanya morikeito World Cup Okara ukwana ase omuyega bogochengera litukeriga lya mazingira day Solicitor General bwe ense ya Kenya Muske Shadrack John Mose nigo ara abananchi kurwa ase ewadiga ya Gachuba nseme chiga cha Nyasumi ili gochengera litukeriga asagendere ko bagakobabulia abananchi kwaneke bunango twara bali naryo gusimekemete ili gwekerekerenga gye serikali wigia emete chibilion 15. The government of Kenya, under the leadership of His Excellency the President, launched the Chasa Miti Initiative, an ambitious national program aimed at increasing our country's cover to 30% by 2032. Through this initiative, every Kenyan is encouraged to plant and nurture trees as a patriotic duty and a gift to future generations. Ukwana nigagendere ko bagakugania abananchi kokora enaryo gusimekemete ili kulinda chinsoko na wego kweneke buna ngoli bali ogochinja kwelire. Let this Mazingira Day inspire a new sense of civic duty to protect our environment and preserve the natural resources. Let us do this for ourselves, for our children, and for our generations to come, and even for the unborn ones. Oigo ase omoyogo yoiga nigo omo county commissioner we county ya Nyamira Muske Erastus Mbui agendere ko bagakogikiria na nene owibi ubwagendere ko bagokolekana ase chinsemo ao obwetugo na boigo no wibi we chiwaya chistima yendo kolengana monere kiagendere ko bagakobolia bange omolembe. Wizi wa ng'ombe tunataka kuzungumzia hilo jambo, na zaidi pombe haramu iko ama haiko? Iko ama haiko? Iko na inaharibu vijana. Tunataka kuokoa kisasi jamii, na bila kushirikiana na nyinyi hatuwezi toboa. Abantu baansire kurusia kuiba chikwere transformer kuiba chiwaya katika chimotige bintu ebyo nanya nonde bwenzi okaleka okora bwego mwego mu county commissioner unateba Waigo asimoja gojiga igabananchi kurwa sinseme chiga bagendere ko bakobolwa kubwatesha serikali ili kwenyolera magendera mange egati yabo kuretera wechistima chibara egati ya magendero ande. Tusicheze na tusiteleze, kwa sababu tukikaa kando tafadhali nawaambia tutaumia sana. Tafadhali tushirikiane ili tusongeshe Busia yetu moto. Ingo ripoti ligetaseni cha wanchete kya Katembe kugega asinseme chiga cha Nyasumi imeye wadi ya Gachuba ebunga yabo ketutu wa Masabe county Nyamira inchi konkuruko Polycarp Okara. Na tutigarete ase county ya Nyamira nigo abaria basomete kusabasoma bakoro beskuru yoboroso ya Nyakiore nigo batwara omuyega obugosimekemete ase skuru eyo atobega banyako baba kubwatuka ogosira bochia ase abarokiwa abagosoma ase skuru eyo mune bitabo na boigo ebitamba byobocheno munagotumwe muri kito Fatika Disemba.
ekero rituko ria rero riri ria Mazingira Day nigo baria basomete ase skuru yoboroso ya Nyakiore bachichamo ase gusimeka emete ase skuru eyo ase ngaki ya Mazingira Day etwa very happy ase gusimeka emete ange chiribubere ase ngencho yo korokia Mazingira Day na ende buna climate challenge yabe irororo elio na into baba mo babo ase kurus carbon eli na intue tonyore mbengi ya yokonywa na eliti ya itebe buya are no gusimeka emete yo nigo baenana ebyewa buchasa borokiwa abo bagosoma ase skuru eyo buna enjira eyemo yabo yokuba omoyo mugusu no ibocharo alanje no yoma bwa basomete ase skuru yiga na gweta iga 1997 etwaligerere buna batu basomete iga tugachama singincho kwera na Baxter community ase skuru yaito tugateba twarengeretie many other places to come but we said to go just say school way na mbeye mo ko motivate abana baito kusabana ba mintu bagosomaga iga ko batebinga umuntu wakurunya kure primary ave star school gali ga abana bali ngo batromoyo na kubase na kubatia nguvu nga basome mono ubo gimambule sikali obuya mungira bwe president ate abana babinga abantu bateko na chinko egere chinsana chiboro tate ko batenga gaki elio giri ko lya muikere chigaskiri batatebe chia 300 batolete na batatu amatemo yo chikona chemete go sebono yakwera bona yuko beteri tuna chemete asinge njunga ntu bwati option so ere gasi ya 300 Mr President wherever you are I told you can just hear me kindly tolete gasi ya 300 egato sige kona chemete metekine gukwana amo ni chinyumba ao choburaria nigo boigo bakwanira igoro yobuya bogusimeka emete esi yetu ya Kenya genda kumnyoka wonchole sana yemete yetu na gusimeka gato simeke mete ekobe kiriri na ende yabali tundo mwana oria gato simeke mete etali komusa amache kuroche gokutukolera amache gato simeke mete kuna bono gusichi para chinyinge chio chiusaleka gato simeke mete along the road neyende yebono gebwate melibuna like the gum trees gebwate melie water chipara na ndi anete kiriri yone pare agachirute gokamoke karembura yatule gwakonyole nsejo ere ebwato botero bonge pare yekolemoka simply because yemetembe betogozimekanchira chinkaki echecho nigo bate babuna are no gocha kwabo amo na gusimeka emete nigo boigo babwate ekirenga kyogo chia gusira nonyena magacho ase skuru ejeiga nigo onale kubolinga abantu abange ngwe batore skuru chito mo especially primary school sia stwarule onale kubori ora alumni bari bakurunya kiore na abandi bakurusiko kamuranje to chamo ebintu mbiro konyora bigane iribu nabono structure chinke chi toilet nyumba jiri chogo chenu nonya no kwa cha chiri prali to chamo sengenyo nyasado seniri twasokire twagache structure none ri prali bunabono ntubwate plan buna chiarumi nae kobeke structure iga yeri prali to yeri kerietari ito so that skuru yaita yandere kyano abana baitu bagosoma na abana bali bakoyo kenyoro gito. And we have reached that time that the infrastructure for the CPE system needs a lot of facilities like laboratory, like library and other learning facilities that will support the curriculum-based education. So it needs the support of even parents. Hinko reporter Gatembe korwaiga Nyakiore ejegotoke meye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atigad Kisemba na bonenjira ya moyo gochengera litukeliga lya masingira usiri bindo bito tanaine ababwatani be kyombe gyabo bas chapter community based organization nigabomera na asenya gitali ya Mutondo egotoke bunge ya babase county ya Kisii asomoro bali bogosimeka emete na nigo baragwa hamono munyakirogobo Vincent Maisibanyamao na nigo bakwanira amange ari bagende bakoba bakwanekia gwetiraze kyombe kyo nabo yukubori kogendera gusirwa na bonsi bali bwato omoyo nibirengererie bimo gusibara sanga omoyo nibirengererie bimo kwebwatania amo ne kyombe kyo ekyombe keiga nigo twabire tukora emirimo ase omwaka oyo moerire twagendete kubwate cia serikali ase emerogeri yaye gokora ase eng'encho we want a society yaite ekine
lero buna yange Masingira Day twachorete dispensary yiga ya Mutonto toichia singi gusimika emete gukora usafi na gutarira abaminta se community na kubate yubu ya gwimete. So today twasimikire emete buna mwaiwa saidi ya 3,000 saidi ya 3,000 ase compound yiga emete ao tuli no ogosemerio konenga gochimotwe ekero turera na asaya tonyore community ye emete ya losiri environment iringia togocha twagwenera koberaro ekiagera twasimika emete mbali ngonyorore nyagitari netagete liriri enyagitari netagete environment iringia that's why twasimika emete mbali eye gwatro kenya gitari yeito nera kera baroiro bachirega iga kera baikaraso motense abakonyore kiriri kya mwakire obeire buya otwale encouragement irarireka ona abana ba mintongo basaba ese kiombeke geito boniga enamba etuikire 85 members oyore wiringo choine kiombeke nabagocha ndubwata obisi ali tumbe nabagocha ororo tomuriki abo oyomo bese kiombeke omudanyira matanga omunjende ndeka sebarisha omusira sori twakore project yao tobate extension negirogo tokwanira matanga tokwanda wakoni ndanyira matanga namuna se wasachapta ngutarira tola bantu bari barwarite namuna bari batari kunyara barashinga twabakonye na kubakorera usafi bari batari kunyara kinari gusaba abarayi baitu tubuatira n'ibintu by'indagara togendera gukimoki ndubasa kubuna ende gukimaye twabere tukumera na challenges kune group mwaso amangana finance tunabona kero toko travel kumira nasi bunaya ego tabera kongo travel mpaka tuikasayo nyora toko ande mifuko yaito kuligyo nyene mete bune yiga toko ande mifuko yaito kwanda korora barwire tunaenda kwa mifuko yetu. So tunaomba yeyote ambaye anaweza saidia hii grupu kwa mfadhili kwa njia yoyote ile, tunamkaribisha kwa unyenyekevu na kwa upendo mkuu, angalau tuweze kuinuka kama familia moja, kama kikundi ambacho kinaweza fanya kaunti yetu na nchi yetu iweze kuendelea. Amo ujumbe we bunge ya Kitutu Masaba umusikigiri vumbane gesairo kubwaterana amo nabo bisabo bolendi nigoli tukulia banya kabagasmeka emete ase skuru ya metanmaywa unanchira yamo yo kulinda masingira naboigo nigo umusikigiri aigora ebirasi bibere ase skuru yo munagotumanye muri kito Paul Kapokara. Walimu bado wataendelea kuajiriwa, ndio mwache kuwa overloaded. Hatuwezi kuwa na mwalimu mmoja ako na subjects 12. Kwa hivyo kupitia kamati yetu na serikali kuu, kuna walimu wengine 24,000 wanaajiriwa mwisho wa mwaka. Huu mwaka unakuja, huu mwaka ambao tumeingia financial year, nitajaribu nitengeneze zingine 5, nibaki na 6. Mwaka ujao kama watu hawataitalafiana na CDF, nitaona nitatengeneza zingine ngapi. Tujaribu tuone kwamba maafisa wetu ambao ni chiefs, ambao wanaona kwamba kuna usalama kila eneo, wako na mahali pazuri pa kuwahudumia wananchi. Kwa hivyo naomba tuendelee na huo uhusiano. Walimu wangu, tunajua changamoto ambazo tuko nazo. A number of things are not working for you. Tuko na mambo ya health cover. Mwancho muligereri na mangena kwariganira sekeonga chinsa ibere magoroba ya rero kurinde gwikira buni gatokanda sensemo ya kabiri ya studio tonyore engwana yerituko korwabo tona mutimo kwa mukaigo tokoirana tonyaga batokugendera nekionga chinsa ibere igotosuka uchiare. Wizi wa ng'ombe tunataka kuzungumzia hilo jambo, na zaidi pombe haramu. Iko ama haiko? Iko ama haiko? Iko na inaharibu vijana. Tunataka kuokoa kisasi jamii.
na bila kushirikiana na nyinyi hatuwezi toboa. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu mwancho muligere togandira ne kionga chinsebere mambe ya lero nigo abana boda boda koruase county ya Kisii nabo county ya Nyamira banyora amegerio chinchira bagwente kwebeka namono ase okwerenda ase chipara na namono kobwatekana amo no comment kana kwebasukane para ase banyaka bakwegwa megerio anene mono igoro iyo kwerenda borwa ase emebasukano nabo igokobwatia amachiko apara. Majina anaitwa Dominic Babu, president wa Boda Boda Nyamira County. Ningependa kushukuru the wealth sharing optical. Number one, sisi kama Boda Boda tutashirikiana na wao, tuone tumeelimiza vijana wetu watoke katika hali ya umaskini as one way of trading in the biashara. Wengine tumezielewa kama mimi nazielewa. Kwa majina ninaitwa mchungaji Paul Mwangi. Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru rais wa bodaboda wa Nyamira County na pia rais wa bodaboda katika Kisii County kwa sababu ya kutukaribisha, kuhamasisha wanabodaboda juu ya usalama wao. Usalama wa kweli kama nilivyosema katika hotuba yangu unaanzia na kuvaa kofia ya wokovu
na baadaye kuvaa kofia ya kawaida. Kuna kofia ya wokovu na kuna kofia ya bodaboda. Na ndio sababu Wealth Sharing Investment Group imejitolea na kutumia pesa nyingi kuweza kuhakikisha ya kwamba wanabodaboda katika Nyamira County na Kisii County kila mmoja amepata helmet pamoja na reflective jacket. Tungeomba tuweze kulinda usalama wetu na usalama wa kila mmoja. Majina mimi naitwa Wanyoni Robert. I'm the director of Wealth Sharing Investment Group in Kisii. I joined in this platform early this year, and I can sincerely say that this is a very good platform. Cryptocurrency trading. So we decided to come to Kisii region so that we can do sensitization of boda people, because we saw that number one, it is about their safety. Many of the people wenye huwa tunaona wanatubeba kama boda hawana helmets, na in case of any accident unapata ya kwamba their life mostly inakuanga in danger. So we are doing it to protect their head so that in case of na umwanchwa umurigererie bosi bogo chengera emiaka 20 yoka kwikia makia ODM omo governor we county ya Kisii Mutske Paul Simbarati nigaumirana nigatokyo mugusi balia bamyata ime ye county ya Mombasa chingagi checho nigo omo governor Simbarati akwanira kamarige chae zatabna nigo bago kubwatrana negati ya governor kubwatoka oroboti rwabene anemono igoro ye kamarige chae kubwatekana amo nogocha webonasi enge yenyata kubage gosoka ama tukamake aitire korwa factory au ko ase anemona sinsemo ochia western Kenya. Mombasa auction ya chai imekuwa ni mambo mali ya wizi inafanyika. Chai yetu inatoka kule Nyanza na Rift Valley. Eti tuko na watu karibu 9 ambao ni auction directors wanatest chai kwa mdomo, wanasema hii ya Kisii ni mbaya, hii ya Kericho ni mbaya. Wacha niulize, ile miwa mnakula hapa Mombasa inatoka wapi? Managu ambao mnakula inatoka wapi? Ndizi inakuliwa hapa inatoka wapi? Nauliza, mbona chai yetu ikue kwamba sio tamu lakini miwa ni mitamu, ndizi ni tamu, mboga ni tamu? Huo upuuzi lazima ishe. Hakuna vile tutakuwa na watu hapa ambao wanatest chai kwa mdomo alafu wanatuambia chai yetu ni mbaya. Bonus imekuliwa kwa pesa ndogo. Tumeamua wiki ijayo, huyu ni mimi, Gavana Parachok wa Bomet, wa Kericho Gavana Mtai, Gavana wa Nandi na Gavana wa Nyamira, tutatoa habari. Sisi tena tutaamua kwamba hii auction ya hapa, hao watu wana test chai kwa mdomo, hatuitaki. Tunataka tuuze chai direct. Na mimi nasema hivi, soko liko kule Uchina, soko ni kubwa sana. Amerika soko ni kubwa. Kwa hivyo tumeamua, Mama Wanga, hii mtatupea support. Mambo ya chai ya kwetu kule lazima sisi tutahakisha kwamba tumeuza. Mwancho murigererie segiyo kurwania marwa tanjiri nigegendera sinsemo ao imehiensi ya Kenya na nigo yagendera sigetambe nitukulia lero nigo omo sub county commissioner we county ya Kenya ene kebna nigo emwerobiri ao agenderete anene mwana kurwania omarwa yu atanjiri mnago tumenyumurikito Gilbert Kobe. Oburayi bwa provincial administration kurwa sensemo ya Kenya litukulia lero nigo bara obonyabi bwo kulia amarwa yo gutinda unyara ko bakorosi wa senseme iyo. Jana jioni tulipata habari kuwa kuna mahali pombe ilikuwa inakemwa, wanatuambia kuwa mahali hapo inakemwa 24 hours. Kitu kama saa 2 jioni usiku.
mtu alituma video kuonyesha kuwa kuna ugemaji unaendelea 24 hours haisimami. So saa hiyo tulipanga raid mara moja, nikapigia simu Madam ACC nikamwambia sasa atafute watu yake aweke team waamkie hapo, kwa sababu tulikuwa tumepewa jina ni boma ya mtu anaitwa Bwana Osambwa. Sub County Commissioner w'ensemeyo William Kaibet nigagoteba buna obonyabio bwo nigoboirete okubaga kwa marua gonyara kubaga gutindia echanga na boigo marua ndanya kubaga ukanone serikali kurwa sorogongorwa. So kweli leo wakati wameamka hiyo mapema wakaenda kutafuta hiyo boma, wakapata ni kwa mtoto au mzee ambaye anaitwa Obara Msambwa, kwa bibi yake anaitwa Ann Obara. Ndio akapata kangara lita 600, changa ambayo ilipatikana hapo ni lita 40. Pia wamepata hizo brewing apparatus, naona mliona hapo nje. Kwa jumla walisema kwa sababu walitembelea boma kadhaa, walipata kumwaga kangara lita 1880. Korenganere serikali kushonya ko bagi gwanchirana obonia bwa marua aria tancheiri gokia saba ndro bwo bwengi bwa marua yogutindia ya tuguteirale na serikali. Kwa hii katusi ndogo la Kenyenya, sub county ndogo ya Kenyenya, tumesema hatuwezi kukubali biashara ya pombe haramu na banki kwa sababu inaharibu kisasi kichacho. So tumejitolea, hatuwezi rudi nyuma, bado kazi inaendelea. Sasa mahali hapo ndio kama vile umesikia chief sahi akieleza, sasa kazi inaendelea area hiyo. Sasa kuanzia leo kila siku watakuwa wanaangalia, hatuwezi simama mpaka tuhakikishe kuwa hakuna ukemaji ama usaji pombe haramu linaendelea hapo. Niga basabire bari bakoenga bari biasara bingabanya ko bagokora erigo konya ikinyoro nabo yigo gisaku ambao wamepatikana vifaa vyao watatafutwe, watapelekwa kotini. Sasa sisi hapa tumesema wale baba watapatikana wakifanya hizo biashara haramu watapelekwa mbele ya sheria. Sensemo ya Kenyenya asonya ko batuika service cyo mu DCC Kenyenya atonya ko batokorora usangirirwa abo yigo okonyabwa kwa amarwa yo gutinda yakoba kuri kurwa sensemo ya mugambi me yensemo ya umachoge borabu kurwania marua yo gutindio babere seria nkon kurwa sinsemo chinde ko ndafeseme yiga omudisi wenseme yiga ni akwelesera buna abasaba abanyakoba ko beko mukiato kurwania marua yiga kurwa sensemo ya Kenyenya asekenyoro Kenya miyobo machoge borabu ya county ya Kisii Maritana nche Gilbert Kobi. Manjumulge siasa chabo chale bakeme county ya Nyamira na mono anse ward ya Kirenya, ward ya Nyamaya na ward ya Nyansiongo niko chanya kubachukana kiwasomo yoga mabo matanga uyo nyara kaba gogo ikiranwa amono mugavana bwe county ya Nyamira omoske mumyaribo asabo igo omoske mumyaribo anyara kaba gago kwanira obuyabo mu gusigo chamo nabo igo abanyara kaba gose bali bakurwanira ebirogo ebyo ase county yose chiward ya Kisato banyara kaba kubolikwa gokora siasa chire echyo murembe munago tumuri kito Fatigari Gisemba. Rituko erimorioka maiga yekiombe ekyo getenenerete obochori na boigo chimbebe kya IEBC goikia omwerio bwomoroberio bwo kubaringoria baria bonsi baganetie ekerogo kyobo MCA asobochori oboke nigo omugavana bwe county ya Nyamira omoske Amoski Muminyaribo akwaneire igoro yobochori oboiga oboke na kubasemia bonsi abubarigetie gocha kochorwa buna aba MCA kwerekea buna nkokora bari chikampeni chomorembe. Tutaraika 2027 hii by-election tuko nayo Nyamaya, Ekerenyo na Nyansiongo yonte itetokore chikura somorembe abantu boka bakore uchaguzi tutaitise ichinde chance kwa sababu ukileta vita hiyo vita hawezi ongeza kura igo tokore asomorembe siasa ngujakiri ende muita bantu bande ondoko ni bando kiaye mwakiri siasa busia na buja kanyoro mwari ku wananera na nera mo karanstenera rai
ensemo yaye omwanasiasa Jeremiah Ongaro kurwase kiama kia UPA oyo oromurwaniriri gwekirugo kiobo MCA bwa Ekerenyo nigo ensemo yaye aereire amagenderero aria arachigoikirania aise konyora ribaga buna omo MCA kwe ward ya Ekerenyo Ekero nyasaye tokonye tukanyora epati ya UPA epati omugusi ano epati nera tujikorigeria ekirugo gitariki 22 umutinyo kumno umwaka oyo eye igo yacha nyuma yoyo kabeire umu MCA oyo Mindu Titus Nyaboro ekraba anyora ribaga kobe speaker igasiria akorete sa ikiriti ndutaite ko batoko yobwata korworo naende tokore buya mono wetani yake nyora chinga kichire chinke lakini ndoteme kuruesa esa batigerete tubwaterane korworo tunyaka batoko konya abantu baitu bekerenya bono gaki na inche ntaite kurigiririga tinda chorara singoenda guchi ndate korariga chikure chimugwaka nobo maene mwanjete matiangi gose noburimu ingonyorana matiangi taire tikende ali ona inche mbwati guchi asengo chigokonyeka onye muri koba sinsia aso mwana ino okuruku matiangi Kukwana kurasa omuyega bwibiriro byokomwenia omusubati Jane Nyaboke Nyang'au kurasa ekinyoro kia Nyaututu ime ye ward ya Bukeira nigo omugavana bwe county eyeiga ya Nyamira omuske Amos Nyaribo nigo agenderera gukwanira igoro yobuya bwogochamo buna egisaku kyomugusi nakanya muna munyiroche musi tutaro etiamo ndogo siku tiyato tuwa mabobo musi ekero toramo tiyato mwate chimbu kubwatikana amonaya nigo omo MCA kurwase ward ya Itibo omuske Ramex Square ensemo yaye arorekana kubaraga ebyara baria babere bakubwatia eserikali eregeti inga na magenderero bakoreta sorogongo rwagusi lakini gentonkerie kemo ekia kuna kera abantu moramo mubopage asobwamo mwaro che serikali Nyamira mpaka nawe balibonye kubawa dana ki inchenda ase serikali gakara turaragira sinini ntoje tubachoini kera kero yaruwe tuchipara teyo no ene yemo abantu baito twetu Nyamira no nyene kilomita yemo lakini kisi chonsipi chikaruwe into togatiu igotiga tubwaterane ase omuyega oyoiga bwibiriro nigo aba MCA kurwase bunge ye county ya Nyamira babeire bakuria eira yogochia kwenekia buna ngungsira bare asobwamo eriokoreta amagenderero Nyamira najorene pati ya UPA eyindo manene yona mwabirete na ngomo tiongoriga anga alusetie keroge kimatebo ngatitio muya yukyo mintongo taire arega omo muro Nyaribo buno murocha ngina koro ngina ise igarwetega akorukirwa igonga nare kubwata moseriga no enkona tatingo ikanyumbetara ngajigo pima wetani siasa abantu baminto na barabumbandigirete igo mugambi tiganya sana kubeko ana ba MCA bakora ngusanyuma lakini ndoche bisi achile mbari gote waniki yasarekire hingo ripota Getembe kurwaiga Nyaututu eyegotoka meye ward ya Bukeira ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Fatigad Gisemba na musayo masiri tato Makori kurwase kenyiro kia Mong'oni mebunge tutu Masaba county ya Nyamira nigasokire na kuboria Nyarikoba gagokonywa gusugusirwa iria Nyarikoba konyora obubwenie kolenganera nigo gose nigatakeire enibo ejo eramukonye gochia konyora amariogo dina Nyarikoba agakoirana buna arenge gose konyora obubwenia munagotumuri kito podcast okara ngo ikaga igase kenyire kiga kia Mong'oni astokomere na mono musawo igasireta Thomas Makori bwe myaka 29 kagendete kobaga gwetumata watakana mono buroro bonga agendere kobaga konyora asubugi mabwaye asa kwerabuna niganyolera marwira mange ayo amuchandire
gisa omwaka 2012 Nibwate omuchango bw'oburwaire nabere ingorwa kuri 2021 basa nachakete 2017 nkanyora Chelsea 2021 nkanyora uburwaire bw'amabere alafu 2024 kana ngapima nkanyora nibwate uburwaire bw'ekidney n'ekidney nkagachenji iguru base yabere inflammation ye left kidney ekaleta kidney cystitis ona na tetunga nando munyigitari w'ekinyigo uko urologist engakiye yubono ngatebende ngene mwana na 3000 ekibono ndabwate bagande ninde ngene ndiki 10000 ngenda angora kibuna ngupimu na price ya Mariogo one sabali yo kambere ngo ngabata bono ngakira nona ninda last month naronga genda bagande bi problem ngo bere nene eyego chikuri kwaya nganchi ko baru nibi ngalo di transplant ona kambere ngo ngatike yo 2021 naro na watu mchana galikero nyanda ngaro bibicha engrupu ultrasound egrupu lab ultrasound nigo aereire njira bwate ubwo basubugima bwaye kubwatekanamo n'amarwira yagagendere ko bagakomusiongororoka ayokorengana monera bulire bitoki byokugura amariogo ayo akogorwa kibasa kinyinge nase nchokonyora kwa nentekemete kuru maybe nagende konda ndeyo nsigasi ndeyo nsiyogo boko nonyana abe no bago nere bago kore ono bona mama ne nyara na warite last month igana linara yenda nyegitari nera galikirwa Mariogo nena itu 14,000 lakini na manage kunyanyora kunywali nero rabire ka kumbate siase kwenda nyegitari kunyakora bipimo bikeigo lakini mwana yekere yabera komu sumu chando yuo no vero manena sana wenda kanyoro ukubwate siwa nariyo ragendere nigo boigo makuri agendere ko bagakoresa njira enkeye gabale no botako bonene ase gwikanga nonye no kuborwa endagera yentarere nganiga gukora imirimo y'amaboko kwenyorera endagera iyo yarasako nkubatakana mu n'ubusale rw'obonene ubu agwetera kinga kya gukora imirimo emekongu kubatakana mu namarwira yegagendere ko bagakumocandekera kingaki family yani tuba tuweso nonye ndeyonzi ono konyora kinde mono mesiki ukuli go tutegemeza simipi bono bune kondo yabane mno mama tukwira yeli iya toberira ko uyo ramu go tokonya naro no go tokonya witera nginje mu gosindiga nenya sana nya ko basisini nintu ikenya gitari tonyoro bugweni ninde tugendere mutu na yande munyasara twanjiri bono nigecokirie na kugendera kuboria bali habari no moyo bugwanja ngukwanira barahi na nene omujumbe kurasoro ngoriga rwabo gututu rwa masabo muske Clive Mbane Gisairo museneta bwe county yiga ya Nyamiro muske Eric Okongo omugavana bwe county yiga ya Nyamiro muske Amos Kimumenyaribo women representative we county yiga omuswati Jerusha Mumanyi na boigo na baraibande bali no moyo bugwanja bunabono Walter Chanua igati abaraibanda bwagendere ko bagagosaba na kubabulia ko enne kibunango talira balenkeje yiga na komukonyo likwenyolera ubugwenya elio neratwale gosemeria asubwe kubwensi yiga ngata kalio gene ndiri kero mundu kuburita Chanua uyo kuburi naro gavana Nyamira county na uyo ku Fred Matiang'i nere muri ya kara mwikire onsi banyare kongonya na baraibande bonsi bie ase Nyamira county yitu inko ripoteri gataseni kya wanjete kya gatembe koroiga setin seme chiga cha mongoni George gotokeme ya ewadi yiga yeligoma ebungane yabo gututu wa Masabe county ne ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp kara mwanjo muligereri goikira buna togukorera nsamiriga yekeunga chinsebere tukeriga aria areroria ichuma kurinde asensemeria kabire iyo ngotimoko nigo togochikonyaga otokumirana ase tokubwaterania eredio yagetembe nabo ge TV yagetembe aso murubari bwengwana yagetembe litukuria rero na nigo mbwata omugeni ime ye studio oyu bono igoikire ye studio serieta Darius Mosoti gose embura embe oyu arokiri ekerenga neganga yokuboria ekirugo ky'obujumbe bwebunge ya Bonchari ime ye county ya Kisii aso bachareo ne bumwaka wechirwe na 2025 boigo nigare umurikyo monene gwikiama kya UDA ime ye county ya Kisii
Kisii igoto skochiara njiri ngongoro kwa haroni ototo nyangiri kurwa nsemo yimanyirio nigoto botera na Ruiso Makoli na boy kurwa nsema transmission niga kurwa dijat no Kevin Ongeri magaye kamera Wilfred Matundra gendo twaro bulgario miyaga Temba TV ekionga kya mamugusi Baraka ninjo tembe ninjo dorome manana mazu bangina ninjo tata unankwa na gatinya tawa kira machirwe alikuri ni nkwana ngiye ubete nkwana muno amangana wakuwe kana bwangu kubuyondo erotabwati nababwati ngana gitata ito kubatebe bona siuna koyeteba unankwa na gatinya tawa kira machirwe mugusina atebete boigo kuri ni nkwana ngiye teri jongo ikwari jongo na korobani abantu ikino jondo ko otora n'abantu bikokoro echoke nkwana yaburunge bibuya kabantu bayunga oyonere ababwate nkwari na wayachabuya unankwana gatinya tawakira machirwe Baraka ninjo tembe ninjo dorome manana mazu bangina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakirania mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyo muchuligo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. JMAP Preparatory School ni skuru y'umano abwenda kwirikia na gusoma chinga cyeciga eskuru yekerero erosire ekerero naborokia bancire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya skuru ega nigo ibwate kurwa class ya play group
goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo kawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira endagera across kwa asachenire kegama mbabwato bosombi ibweskoro ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekeragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo aria Saint Marks bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ao ya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyo kuyarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuke meyomo cyobosongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwa irara amange nkagenda chinya gitari yao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maro yanda amanga yale ngo mubero nenta amanyete na wenete Samange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Ari Medford ni gamono egokoreria comprehensive health checkup asaba swati nabagaka nigo oraligererigwe hemoglobin CBC peripheral smear examination ESL naboigo glucose fasting calcium magnesium na phosphorus kidney function profile prostate specific antigen naboigo uric acid lipid profile HbA1c vitamin B, thyroid profile, pap smear examination, urine routine examination. Igobara Korea yiga nekerobo igobara Korea urine routine examination na physician consultation. Asichishiringi chiribu ikomine isano choka. Ine special offer kura chishiringi chiribu emerongo itoto na inye. Boigomba kore executive health checkup asabagaka nabangina. Aigamba geli ultrasound
on pelvic and breast asabangina, ultrasound, prostate asensema ya bagaka, chest x-ray, ECG, physician consultation, abu aseborarwe chibesa chikuru kwa chishiringi chiribu 15 choka kurwa chishiringi chiribu emeronge nenenye chimisano nesatu namsene inchuo mwensi tatarere asenya gitari yega eri hospital road asumuchukisi wigona woto kresemi ase 0762105575 gosem 0101001127. Nikiwa huko Saudi Arabia basta kuna roho ilikuwa inanisumbua. Yaani sijui ni kama ni kifungo. Hiyo kifungo ikikuja ikinikamata hivi, kijwa inaniuma hata siwezi fanya hivi. Na kitu kingine kinakuja hapa tu kama mzumari. Inanifanya hivi. Kijwa inaniuma hata siwezi kuomba. Hiyo ni wakati ninafikiria sasa wacha niombe. Siwezi omba. Lakini mkiwa na hii mesa ya Bwana nilikuwa nina watch. Sasa ikifika wakati wa mesa ya Bwana ninatafuta mkate na maji. Natumia mkate kidogo kama mwili wa Bwana na maji ninatumia kama damu ya Yesu. Unaomba unamaliza na mimi ninatumia. Mkitumia na mimi natumia. Tangu siku hiyo sijawahi sikia hiyo roho. Mpe Yesu makofi mazuri. Nilikuja pastor nikitaka uombea bibi yangu, alikuwa na mimba na ilikuwa na complication. Wakati nilikuja hapa meza ya Bwana tulitumia, nikarudi alikuwa hospitali. Alibarikiwa na mtoto, alizaa vyema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia indibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime. Hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure somo be. Walfiti itosomete chinchereza to chukorwa ya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngentunga conventional medicine. Yani unyagitari wa kawaida. Itosomete ngentunga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchirende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akuruese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2.
Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Ototo nje chikula nataka kuingia 2013 na chete kuingia chikula cha MCA ndiye katika ile ya cheti mkali chikula yo moreno na ikero monda kuingia chikula upya ekero na minyoka kuingia chikula nganya chikula 1200 kwa sababu ya mwenye urasogoli ya mbele lakini ndio tingi nje miaka ya nani ya ingine ngine ngata mchana kwa hiyo pia kama mtema sio kwa hiyo 2017 wana ile mwamanya 2017 ndio tuacha kuminyoka kutoka kwa campaign kabisa kutoka nominations nje ya wale pia ya jubilee kama ya jubilee kutoka minyoka kutoka pia gaje kutoka kwa polisi tena na sana ile bado bakachoi mkeke ya TNA na URC so pero tuagenda nomination inkaidorwa lakini ingetindo ikoidoro kura katindia sana na ndiko kaidori ya kabiri kwa hiyo rajikule chini ya kabiri ngabwa ni chikole chini sana ngaki na nataka opportunity ya somo chobo njari president Uhuru Kenyatta kajicharia ale ngono msike William Ruto ngari ni mjaro ile mesune kabaideni lakini ale ngeka kwa kwa naona kwa ni baada ya within 40 seconds mkabuli president inge mjanura bla match abange amaje tegesimeke na sana ya suneka asegi bigi kimeki ile close to 6 million Kenyan shillings kwa nikaya kama napata kununua maji so kwa kwa inachukua jigure jinga ni ala sasa ngana jikura ni 1680 tinaika asili ndio jikura Bende naenda karibu kama na tuaika 2022 ende nkari ile sema position ya MCA na kana bona tukaiwa ya wetu tukasema kwa Jubilee ndio anjito ya mruto sana mwana kutoka na hele na kutoka na ndio tara kwa ngoro kwa sababu Jubilee ni ndio bwana ya mko kutoka kwa maji to kulose atendra na bota ndio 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 watabana kwa ndio very confident ya confident kwa confidence ya ringi goro ngango ya kwa ndio kwa MCA na ukanya kwa sababu watabu tarama ngoro kwa tigo te para ni watabana iko yuna ndio kwa MCA gani ndio kwa mtoto kibira sekta ya lakini tukapointi baruna jikale ndio naomba tena kagereza Jubilee injira tuwa yone tusi na kidinga ne chora wa MCA bangi na injire ndege ngabo mu MCA njembere do matete kyagera na manye tenga mtu ale chinguru kiri cyabe taria
kinyare kanisa kinyo koranga kuwanda kwa nyasaye na yaba kiringire krogochu ya bwana yetu 2022 yes bwa sawa na ande eko gokolonda bado krogonsi yes ndamnyoka sana kuri munda kala wetaria na wawe tini mbraya kwa participate saini lakini ndera wote yumurariga kuna na bodi jikure jicha 2022 mwa kombati ya bodi chikura na mwaka yote singa congratulate na materimu mwa kanya kwamba akora wa mwenye mrimo azenge ntuma wake onye kwamba lero ina ya na kitendo kimbo kichi ya rage ndo ndio ntakorete na rekuba kubwa so nkaisa nekangateranga kirungi kinyasaye data yitumire kirungi because onye ni miradi gukwanda nandi udio 2022 ni sukumete William Ruto une deputy president ile city kama teyo mchana no rusunya kaiga kare sima kiri na wasi 2017 na ninge yete ara bisa yeto bakana bakasa chimota na bakasa mimi akaleta chivesi akaleta shilingi 600 tokaleka shilingi so nalinge cross mwana wananchi na temete kuika wananchi ange birero amaichanga wabata wana wa ujuzi kulu michango yeji kanisa naona alenge ground kwa ekari yeka chikule yeji akwa sinatanga somanya chiale chake ila kete kutuna kwa jigura 2100 so bono kuruerio bona tokona gusuguma iga injira nkogenda function nakwana injira abana inchi bakorora ngo BF injira ibintu nakorire so abana inchi boka abanyene bagachaka konte bya pana this is not your right position you are over and above this yes bagatebe segi okurwana segi ngao bona abantu bana ukwana kakaro muchieso bakongumira abantu ebinge mbura ebyate ebyo ogotaka komigereri nebike gwatole bikoroto yes so karoto kona kogende kabiri yo nkogenda ngona gutara ngulire kara abantu bakona gukwana injinjira ngona gukwanda abantu nande nanganje tebo nchali kurukare bantu bagotwara muyega bomali bambe tingiko ebe nebirero ebe ne kanise ko changirwa goikato iko ebe ria nabo goikabantange ebe goikaria bogia kumubo mono njena na koranga asali na nene kurukare nabona ari goikana ikabantu bamintange none kare taringe bomurinde so abantu bakanga encouragement ne kana utikuligeri nkanyoranga nimbwate ke wogeti maybe ekera baisa ko badrede insa e world level so ngatekera abantu bakwandra bange sana abantu bakabande bagachaka kwena social media bagatebe mechando tubugate bonchaliga muchando tubugate buborai ego twara konyoru umuntu ratikirete gukwana bunembura ubwatogore mu bunembura abantu bakara kwana mangana mange sana njusi iguru mosi metinyebere na cha kuita banga mangana mwara kwanire na yegure ngate banga mnao I'm ready to serve you muna mwaisa muna bana mwatebe yes ikiagera narabire ngokwana kuru November nkona gukwana rio giria banchali binte benchali bitakire gutwara miradi ya serikali binte constituency takire tware buna chikMTC kititiae ebintu biranyakorete biashara biranyakorete employment ya se constituency ya bonchali ebinte byekera banchali bako bitegerera panyore binabye birengerere biribori umujumba wonete gutwara akorera banchali yabona abona twekera bone se eganga yayo yokoborie kero kyo bojumbe bwe county bwe bunge ya bonchali mwantu murigereri onye ko bwata karengera kende 0741583878 ina namba SMS ni namba ende SMS ni 0726447367 nabo konya ka bagotuma ujumbe chiao tunyaka batoko chisoma nabo igonye ko batali boli go chese omoske Darius Mosot Embraimbe nabo kunyara kaba agoko liranelia egose goko libe kabwe ntinda nyara kaba kwerenelia karatu akira bomoske Darius ose Embraimbe nabonda abepeti yake mbolinga ki Embraimbe turacha kira se Embraimbe bona mbali bagolinga Embraimbe ngiyekoro kweruke Embraimbe it is a nickname that came karatu alenge standard 8 imbura yare gutwe karasima bana bamuramba bwatigita bya kare mbure gutwa ekaramanki alenge jirani kimugetiwe kika
gekaimukunekera mbauti kikarutwe cha yalinge nsema so that process tukagenda kuligereria nga kiembuliri yemukia ekwirendekera ma so nalikonya chinkuba kiara akira abantange na sabu bono ntu atakire gosoka isikimbulie gutua mwarimu na bamenya getabu mwarimu monena akangaki kiboko mongo igetini ngacharuki akarubaga onkale ngabu nirikuria alengene kisiasa chae so nkamenya na kwanete ngo mwarimu yature mbulembe tiatoraririria so it sounded funny bagatebone mbulepo it sounded funny and that's how it grew kurusana die gocha gocha fumbo gocha karotu achite nara kolete video coverage sana na photography nara koleta mangana training yechikwaya na gateri chikwaya cha Catholic so eriete lili kabana liesroga ni nene kero goteri yechikwaya cha Catholic tikabesroga ni nene bone karongo cha chikura ongo cha nalilio rieta ndi achiteri ale kurukwe kiabuso 2013 kiama na ligiti na kirogi kiabuso ndi aligiti kotaka kulisiri yake lakini ndia sira lakini bado rieta mbura bado likaengera mbura bado likatoka likaba persistent kegera ekiabuso ngia jete very strong sana kiana giarangara mayane ya 2013 lakini bado embulembe lika stand out na kiga kwa rero paka bona wone embulembe kuikarito kese balo chingolengi wika jendi beko gosiri asire se kaba no mata bande ba isairia mulita yose kaba ko ko ya wika to ya beko roro I'm planning very soon to do it so that abanda bange nali bakurifa bakumenya bwangu ngegera ko tokoligeria bara imbara bange sana tubugatana no essence ya Kenya batari kutumika malieta abali bible tunaro yes muno ya mabono musike kimani wa matangi na kumenya mai mbwa kwera kumenya ngakoro ku Paul kimani wa matangi ngina na jinga mwa matangi liange ya Mike Mbuvi songo no ale baba yao na bangi bali Kenya ke banya tukabakwera babo kanini kega na molinja je kabekeria na molinja bekeria abone eruti yumbuyere na ndo muna yo montata bana ni montata uniga ko maite amabolinga Darius Mosoti ngayale na bakura alega amagocha kuri correct ba lakini bolinga mbule mbega ya bokata bolinga ochire kwa magata ade bi mbule yoja ya tulo jabu bono nole omori kibwe kiama kia UDA ase county ya Kisii kina garinki oranya ko bakwanira na mono gori kiama ekyo na uburai bwao ase kiama ekyo muna omori kibwe kiama ekyo bia mono kiama ekigitongia atakire ko korubo chori and I think communication ingo korwere na botorache tokore obochori obo between December and January mirobiri nagendrete singe njobo to kanumbo chebuache tebogache ko to kora chikule chamana mana akaba mangana manga akaba sori ororocheri kaba karyo rocheria bete Kenya manyete bono moko nda gukora mangana ye chukura chobo chori we kiama teburo burukera sinzi mokora akanya liberera egere mekakati ebe kuboronge so that obo chori na bokorwa na bera tokina lino ne box chira ikase chitamnyara gwatwanchira kero mete karo konya ruburu bura abantu babwate maybe bororo na babande bakobwate linga no bororo basalie bintu binde so I think mero birniranda we yoko bangegere obo chori gocha gokorwa abantu bande basoe bateke chi position no ninje gondo inani interim basis go communicate mangana ye chama na kuigerera serikali na kumanya se bintu bikwamete twakwana so that yabana inje bamanyanga nkikegendrete yeah uya kigima na okubwatirana nebya manabiro binde mbiya takubwandirana maybe onyara kabaga comment gore okubwatirana kwebya ma muna litukulia ndorere kya kya UDA na kanu ge kubwatirana twarode kya magyo dia mge kubwatirana kya kya UDA ndorere kya kya UDA muna kai kubwatirana nebya mabinde bigante kubwatirana amone kya kya UDA kubwatirana kwebya ma ngaki kole na korokose orogoro gusigo singa kyokoba okoirwa nabantu bia mano umanyete bono igane chi interest cha chakire ko alignments cha chakire e campaign yebuna triggereti egagara karo kuligeri yo maiteri richi bura buru cha so ache chensi manda mana gasoa impeachment ya gasoa ebinte binge byabeire so e mood ko yabwate kanete karo kende e mood yo gotaka kolivate maite serikali nje itwa sana nekere serikali yeguitu maite serikali nero gibwato ko bakugutambi kuikeri yenjera wikera mbali nero iri yenjire ko nakoleto busani nalio nonya nekero egotaka kugambe bintu byabo buyakanya ni bate political support ekara simirubiri ya gokora bono ekero nguti kuligeri siasa ichagiti egiagera mangana alitu agatenga abantu bakaganyire ngabunge bunwe arrangements chimayo jakanga kiechinchi kolete kendoki inchiyo bono kana ndige ntiki ya kyabete nkelinga tigebe iga mapema so that abantu basomane mapema abakora bamanyekane mapema omuntu mutanyare kubwatana na mapema nkwara ali buna gachagwa agokwana alia
rabagosomera na indirectly ase omonto okorete literature nabakomenya ng'ana otora abantu saba anyagete kwanira iga ninchagosomera so alignments nchigenderete ari president bono manyete garigereretie aria hakanyora ng'a oyo kuruku Gideon bagenda gukora competition neraria ekorokana ngana ndo ruaniri maybe umuntu ndo ku Rift Valley kiagere segia kare koba between ya serikali no muntu Rift Valley keroke no manyiro ro monene otenerete kiame kene buna kirgia kanu abya ro korokana nga ni division iri within the region nanda batabenga kurusa abo bachakira kumubana bachakira kuruana bono abantu bande ba get sympathy ya Gideon so that nabokonyara bachakira koleta kupunguza umaarufu wa serikali so is another plus to the government egaroko government nandi ndetho gote bi murari ototo this is not the end of the mergers mergers nyinge ndetho gocha no mbali kwarra barari ngbe bangetaria Uhuru Park. I want to tell you some of them they will join this area because it is a long time nenga kiendambe sana kiara to kumanya to kumanya ekiagera buna bone karo kurigereria no yokuruga chagwa ekaro ngumurigereria mobarera matuko he will join hands with William Ruto again. This is politics. Edekaya mwanjo muligererie namba ya studio nigere 0726 447 367 ayun SMS na boiga nsema ya WhatsApp na boiga 0741 583878 boiga na otora aso mtandao o YouTube Getembe TV na boiga asema ya Facebook Getembe TV and FM ndio tunalikoba togusanga tokana gusanga nigotole nembraimbe Darius Musoti kurose bunge ya Abonchari igotokana tukogamba amange nomono igoro ya siasa na boiga ama gendere kero tugendrete umuske Darius yego gatenga inansa chinde ejiga abantu bagendere kumirana ndongere Kenya ko ikurigerwa sama tukamakaitire kyabere gukwanunga omugusina atagete ekiama kiya omugusina atagete nyomba yae nayo mulikibwe kiama kia UDA kurwase county ya Kisii no gwatabanga ni gore ntenenera mulikibwe kiama kanenge kyongere kigoro ikiama ko mugusina atagete kiama gusumugusia bwatira ne bibinde gusinga ki way forward nereria amangana political party. Let me tell you is a brilliant idea omugusi nere gutware nyomba yae agonegotiateria ebyame byomanyete ebyame bi nasinge njoko nyora ideologies chiare ko la sigune byame bi yetalinge ngiya kurukale na kekera abantu egache kanyorekana nga ekero konyora umuntu akoligia atagete ko konya kagurwe serikali egotoka nga wiketo kenabwate nyomba yae na abantu basobo bachore gwitire kyamekyu egere umanya kuruororo otegererwa se serikali ina esi gitubugate Kenya bono igato tetego sirie bintu ibyo tetego sirie into kuruko bogesaku ntotagetinga ne rasimo mugusi yache ne kyama kiaye kiekurugusi egere nga bono tumanya konyore keki ya serikali etakire keki ya serikali ekurugu everywhere ni toka kero kino muntu no mwacho rune kyama kia serikali gusi ekiama giasi no gusema chorina kiama giasi ekiagra that's the way to because tocha kenga bono wa munyoro agoteba DCP tikale boye ka Mount Kenya William Ruto atebe UDA tikale sobo yoka na babande Karunza atebe Wiper muino etikale yoka barahira atebe ODM tikale yoka bono roche sigiere between DCP na DAP Kenya alikwerende marava ya bakurwane seginga oyo atagito oyo na withdraw egerenga na liabogolie arabogolie bandera ya sabu egerera kananga na ere kingi ebintu ebyo no bitute kwa foid ekiagera gusiga igantu bwate byama byumugusi ntubwate PDP ntokebwate kesene cyumugusi ntubwate Kenya Social Congress yekinari geti kyarenga rama ya yekiabuso ya tingoma ya rama ya ningi atati kengere no mundo rugurugwa just as somebody ntubwate kende kurukupa ntubwate kende gekorokwa kia mani sono yongo ntubwate kende ga PKPK kende ga kiriye toji kia mundo korokwa misati yebanis misati ntubwate na napu kai kia musike macho kutima ito sabadongero so ebyame ebimbiro byomugusi the only thing kiragetiga iga no muntu mugusi maybe okoligi chikura kurase kyame kemo ekekemo kyabo kimogusi
amanya kuruoro na inda bagusi abange urumosi 3/4 y'abagusi bamwe abrufunga no muntu bwate nkoringia ore igokira abagusi na nyoro opportunity abagusi baranyore. The only challenge we are having here in Kisii no gutwara barai batagite maybe koriye birogo abantu batari kwegena nga na batake charge mbaigurira abagusi bande banyore ubuna bwoba ekera abantu batamaite to bwati reputation inge yo kwagacha abantu bandi na gupromote abantu bande baimuke naye abantu bagotwara obwoba kiro muntu utaka kwera osiria kanyumba kai agara mutari kwegena kwanyugure kero tutari kwegena na bono eize gotoka tiso konyora umurai gusi abantu begenete odanyare kurusana ni abantu omonda abantu bonse bamaite ngonyanya gitole bosonye no tutu agukwana mugusi okwanire orio konyora ago accommodate bia tari konyara guturusanania ori tokonya toko mateito promote to sukigoro abago to sukia so igo konyora nga abantu no bago siboka babe mega ye kiameke bunekemo so that nabo konyora to asukire bosio nindu twatware chinguru lakini in the scenario bado challenges zichiro bono iga kiro muntu gabwate njira yaye kwanyugure kiro muntu gabwate njira yako genda bono ntwe ndundu bwate kiama kya UDA igine kiama tu aroseti na no maite stu akaroseti kurwa serikali kiama gikora serikali na ndoje serikali rero bono ige bwate bintu bono tata no ni daraja yabunikire bono mwana serikali yogote bingi daraja yabunikira arosi no ni gintu gesare gete sai serikali ne rogote binga ki ba mintu embure kare go tu kumya go chinyomberie tayari ya erire tari ngoja kwagachwa bono no to kunyara kwega mase nyomba ya kire chirinto gosomo kwega mase nyomba ya bere rofte ya erire so eliama nche igon kuimisa nga bali batwarire uweso iyo kotaka kuburie birogo byensi make sure reputation yao erengia abantu bakwegene obogosemeri kwa abantu then now you can be trusted obogurie amburera yomugusi abagusi bonse bibabe mega yao abagusi yomugusi yo gokoriye time teto kachi proka nchigati achiko gosiekera Ozo toka ngano bwata bagaka gete ikanga guikaba kwane nga oto musa emoke ikanga ta gukwano igwekana nga bagaka gete bakoereria magoti bagoteba ngabono na bukusema abagusi bakwerusanania kiro montonyo royo ndo ori gochiari waipa yo no ori DM yo ata abagusi that are very democratic for you to convince them baba bangege kabu guikobe factual otwari reputation yengia otuara promising a statement na andeto kenga historia ekero bako ye track noro monto okunyara kuigora chinsanyi abantu bari egento kurwa sori. I want to tell you my brother Toto egento geko gera banda bange bata makuru asabara ye bana siasa na de bana siasa batari kunyara komandi banta bange bana siasa bange no bongiti okonyara bagutwara obongiti bwe opportunity tari obongiti bwe handout obongiti bwe opportunity okonyora bagusiba mino bararia obwate uweso batagete gusukigwa libaga bagusukigwa batumuka kwarigeri gwakira kwanyanga nayo gocangyo gwakachingo bikaba very good kwarigeri gwakira so kwanyoranga omuntu ari in powerful positions atagete korra abantu bali bago bagotaka kujabumba bairanirense egere tugire kale arekane kali grubwe bweka mbrene orekero konyora umuntu bono muno yina ataka okomanda none chama yumugusi okonyora abantu mbago sibokanere ekiagara bakobanga bado na tutema gokina anda you bado wikoto kolento ki wikaba tacherenze wikoto iranise so asinge nje yobo kwamanya konyora ng'abantu nyagite uri kuchiari ototo otanga ne jitiganda tenga na Kenya Social Congress yane ngiketebe no yondo teba ne jitiganda tenga na Jubilee ane gojia ngiketebe no yondo tenga una bono na igwete mwana mintu nara yomo ntubwata bana bakuri ubu president kurusiga igabire yomo na nyorete kiama gikurukugira ni something naro chemarago kuligi chikore ne kiama kine kimogusi kine kimogere terbo no mwana oyo onde na eronde nere na chete kuligi chikore ne kiama kinde kimoikoyo so umbuya bono una bajete kuligi yama biri bitari kimogusi ne decision ba megeti ne ndi bono una NDSG ga na nche NDSG kiama kitari kimogusi bono gono ndujenga numbuya tole is a very democratic na ande bono na bakenya takireko asa bono kiro muntu gairwa ni obonyomba bono tukwigwante tukiri clanism ama all tribalism kiagera kiro muntu tigatere ne kiama kiae lakini egento kero kinko imisaba gusi okwana pori ya sengoterena
mo basa kogenda gwakera abantu chikura asenge nchonga bari kiamagiti nchebuneziji tinta getito beke idiot ye candidate geta segete gosene idiot ye chandeta abantu kuri ubunge no yo UDA ngangende nchikobetereria abantu abungasinge nchonga UDA mwakererio kagara chikotesa abantu bari yaya kotete kuru for the best person tonya toko mwe ticket to make sure ngumuntu twaderivo gochikokonya abantu bari nyana babonjari etokenga no muntu ule competent so that nagenda bunge akoigirira miswara ya serikali kabisa mpaka tuko feeling antu ajaruto mujumbe gwechama kwenye kule ekakora nombono nkora boli abanjali alinko babolinga bonjali ga chikura mugwaka ni kiama mura akiri kosego mura akiri okokora ku muntu no gweso y'umuntu kubakorera emirimo kugenda baligirie ebintu abaretere n'abanjali bagontebye they will go for the personality ugweso umuntu abwate gukora ikiagara kiamange gukora gendo kiege kiamankiana gukora ikiagara utoto buno manyete n'imati chinga kiama gekoera ikiama chinga kiama ego chikoera ekero chikura chiaerire iga amane ikiama turiko yaigwa bona n'abantu bakorera chita bibono cy'umuntu cyachaka ku prevail onyo umuntu yorengo mokoria maya nabo mukora bunako konya abantu bakogoka onyo umuntu yorenge idiot yorenge gunia na onya karingi ni kiama kirikere very popular paro na bako bigu na abo nagasokera maiso marole karinga bona nincho oli mwacha kada bona nincho oli mwacha tigangole miremo akara togendrete igo libaga lia basaya no musae nande korukwa jetini musaya ase Kenya musae no muntu akoroka no busio bake akoroka no busio bake iga na kabwati daruji nyinge munae konya na kagirenga nanda 35 wote bagera 35 unati na ase Kenya karokoligele mubekano asaba chumbe tobwate se county ya Kisii abajumbe mbale banese county ya Kisii muno mujumbe Chavet Nyakundi Chanda mujumbe Silvana Sosoro no mujumbe Arifa Miruka onsi na obaitandi miaka 35 lakini abako baroko baba sa beautiful ya ngole ngingo na no muske gwiri amruto lijinga kya tsore tu iriba chore tu na uru na makia I think ikienge tiene na URB bibia kwenye bitara bwatana ya buliria chubiri wa maikete mna ene timu ya basa against timu ya ibona se definition ya yo yo dali ni box no musayoro se ntameyo very good liba ya basa ese siasa na makura sorongoro agusi ngairi bere tabone ga karto kulitiger bono igali bagali ya basa eri atiga ira sesegi anya koro musaye gotete kuyirekero gusi ndugu yangu iganya ukanyanga na bagaka bakoja kukwendozi my friend forget about it ndete kukwere ni ototo manyarero gusi ngenda gusi ndagite momanye eke goria ke beautiful people especially leaders intorigerere tia banta bakuru bagambete gusi enchera ba bege the position bagaje tabasaye kosemba tu agaje te koseba to ramamiti ndeta gote bia abantu bali bagambete gusi kale bato ramamiti erizo ni ototo usikiliria abantu bali bagambete gusi kale aseta iyo ndanya ko te bibono igaba bugate tabasa abake bakabaimoki iguru gera basa bubono igakango bako flourish kango bakorekana mbajete kuruibaga babeire bagusiekera basa yake gori yake umusaye ora abe accommodated n'abana siasa especially bali abanene n'umusaye getoro ku uri ku tikorokana ngano muntu bwoko boko utanyare gukina utanyare ko bomurayi yankyo uyino boko nyoranjire akobe kwentigatigi n'abana siasa bali abakuru uri bakonya gutumantera bakono kumamantera kono gutumwana ko beke chingo koliko ona ko minyoko sibiegari ona go unchoka ona ko kole bintu gete abuna bo banchire omuntu mungani yogotebi umugambi ngumugambi chi agenda tuataka ali gwatebeti abangina bariga ali kango to batebetika kango kwa batebiga so ekero bali kuliara isingo umuntu no mwoge ngo cyarako begenda kuma manterwa otigwo nginjugete obangukire responsibility geta sago sira tarorekana amatuka etire abagambi bagambete gusi nabo bakorete kegoriye gekeigo bono igana tugukwana naiga if you have a capacity and a capability yoko begendankyo to basa kubanyomo gakomone nako badoko bako oko banyorose erwane roteli baga especially abarayi bali bagambete bamaito bwansu bubugambe bona kwana kora bagambi rubujumbe bugusiga bago ikasi gete baerekere go situ ikira 60 batere ngabana baito bakinire to bayinguru niga akobulyo ali nando abajumbe baito bonse ba prominence ba bete chi minister ba bete very prominent in iga in Kenya kare go babu bakwendaka ondete yo tikete na masikani ngana gotire ngende no jaka no nguru asumu gaka Simeon iga bu tu ko wendaka ya bu tu no moskedo oji jaba gaka babo ngiri chiche babo bure chiche babo
oyo ndiga babo yondi abantu aba babwitu bagokora genduki bakogenda ka urite yuikite arekera tebe nga yaya emiaka yane yakora genduki yaikire nkogenda ka ngango muchumba oyo mumanyete bugambe takatiga na masikeni akagenda akatebia abana oje kaibureta abana bayaturete kitabi kingi yako akatenga proceed naro ase gusiga taiyo urene nimbwata yo amase gosene na bange barese Kenya lakini yo amaboyo kwenye gocha mono ngwa naro kurunga Abdulkadir Mohamed olengo mujumba bwe bunge ya Garissa nga ya Mandera ngagirete abole chikura limo agatebanga muna nabo liko tunesa nikire bonte angole ndebinga very good lakini busi akuna na kinago tebiga onya kurumo sawo mo kontegerete iriogieri oganyete ngamba kaka ngoja kugutiga bali bagutigera okare guikokonge hala waisi umugaba gaka na bako bangali kyardo chimbara mba kora route of investment na bagwaka naria muno musaka korogana mass of ceremony tebunga we huyo kijana akikuja asipewe nafasi ama akipewa nafasi umshikie mic no mbono among the young people kona chagete kuli gichukura kana alenge youthful kuru 2013 gocha I'm the first person arwanete segi pakangaleta maskani yeli kondo asaba na siasa bake bakugru ekiagara tu ale kurwandira li kondo omonto gale kurangeri gunga nyagete nchukwa naiga osangeliero ngoli ose nchukwa nega oena nyagete egerega tingo toka do you know what I used to do na abgata jibe asichana ko bokonyo no mochango lenge naja natene na mbunege sike abantu bateba mwe I became consistent to the point paka bono nkaleta masikani ngeke goliege ke nkirente to lugukwana bono lera basauru jibisa ebike gasa gakuru asigite gatenena ngabali bakubulinga ibali ero okora bakubura ngirunga bali bakubulinga ibali mwacha mwensi pi ero mwacha mwensi kuru monta uli kondo no monta gotaka kumanya ngio ko my friend kuru 2013 gatiga ngoro ko ali kondo omura yore elected yakora ngirigubeka ngomugaminya getenchu okwana tusangirira ngamangana yakora genduki netoka gwaji chagotete kubulie kirugo okuganya so ibagalia ito ndiriye kegoli biyaigo nese yura ruane egero you get your position yeah na akero to gukwandire guru yabasae don't you thinking ayikirese inzachinde abantu baratako westeri amabaga yabakowa namo nabasae ase amabaga munaiga asanaro kugenda kwanyoranga abantu barangeri gukwana kwanyogo sina bajumba bakoro barangerigo omo sayo lengera linga bachumba bakoro barangerigo na bata chibera no chimaga mondo so no ranga na yaba bapra bali tukeli meli maranga yaratara mukoro pira kine no alese essence mega nakigo cha kuikira arotonya arako batokoliguratinga abantu mbali bali chenu ni babu yanda kotoka se kategoria yarangerigwa ukwana ukwanira abantu nane mbali batatakeri gotokoro ekari ndiki twanya ko batokoro ase kata nyingi kumonta kuruka roso anana bachumba imi ukwana ochimoino ogenda is a level of confidence of is a level of confidence of an intruder yes ino bale mo banene bu monto chabu tatakiri ine test yemo ine verification yemo go verify nga umuntu ina bwate ke kwa gitegesi nice ine yes ekyagero monto ko sneak in into that arena onyoreri bagukwana asabando ando bateri gukwana that means because I have seen this before. Ekaronga kinero kwara konyora abantu gete bakobarangeri guiga. Konyora umuntu ore designated korangeria abantu abwate ebiri tarangerie gekosi gete. Nege kosi ekenge bwate point gete kire go deliver. Bono egekosi ekena bwe kwake sabanga kanto rangeri go nturi korangeri bwa. Igbono umuntu scheme bwekoba. Pora bwate kona deliver ya deliver na gende gito konyara gutanga. Yeah. Is a creativity of a person and you don't know monto kwake sabu ngonyora akabagangara karako ikangete yes creativity yo monto mwano mintu to konyara kumanya se gosokera ige ngobo sibo boli o mato sibo boli kero bosire borobo nuke gotema kubuika teranse mboko igatereka boko sokera mununga piu muna buya be kona buwa be kamra na bogo japna bole yes ono Wiki mwanju muligereri nengwana ya getembe litukulia lero asetogende gosanga amo no mwana siasa kurwase bunge ya Bonchari omoske Darius Mosoti wose embura embe oyo owochikoligi karo kyo bachumbe kurwase bunge jo ya Bonchari na boigoni garo muliki bwe kiama kia UDA ime county ya Kisii gotangani gale interim wose ni gale tenendra igo kolengi go okukebeka boronga ni interim iminetinga igo olionde bwenso tete kaba masaka jana data nga Mosoti no ali gatini kana ochmuina igo na bago chanya karo na bago ko jara kurwabu na bago chara cha chichi wa kwere na rakeru bueno akaro umuntu ai kire go somwana siasa ingire
kwarengire ekerogo geteiga murabona kwarengire ekerogo kia bumachoge yani bonchari igo minute nganza chinde kwarore gendo ngere getari kokoreka buya utakere gokora yo monyene ekaratinga itu semonto na chego kurusie ekerogo muno ikaransiga nyetararora ngaite to ikaransiuje goseto amagos nare gusora ise kubune ekerogo egega ige sababu nero chinde kero kwarengire bunge ya bonchari ebunge ya bonchari ngikirieta gete ayoroche uranyara kobago kereta. Biamono, my brother, that's a very nice question that you have put, Oklos. Banjari ba minto bon spi montegerete no na ba gusimbale montegerete more maiga motaya banjari akinti anga seri uswali na baliko beli nginjira konyo ndibwensi. Ikirugi ki na ba na inchi ba bonjari bandangeri antenene. Ne kerona ababuli tinga nkimoroche bagate ba bonjari representation yetakeire terarekana. Bonchari buno manyete CDF votambe mwana mintu chibas chiko cha NHCDF no meteka okole bintu bibiri ego kora education ya kora magana security as a constituency ya Bonchari ebintu binde de arnomo buna bono kwa gache biras ine budget ya kuba appropriated ya National Assembly ebiras bi kwa gache wandonsi kenyingima kero mujumbe ebiras ngweti gubire ne body area national yo kwaga chegento mokorwa no kurwe namba yebirasi motage ne cost ikre krasi ke kuira so NGCDF ya proof ya ke stamp ya teba kwane construct chibesa ne serikali ya Kenya kurwa chipara cha kera chipara cha kera no kurigiria sabantu bakorera mono chipriority asi chikorete gento asechire opi kichipara chiria marieta korengana buna auroche chisaregete obeke list oenane chiba approved chibe kwase procurement tendering process chiete chirosi ya serikali ya Kenya gwakana onye gutagete gwagachira mu assistant chief aba assistant chief mpata kere chi office o se police stations bado boy go beke proposal NGCDF e podietie chibese chinjikora gendoki inchiro ne to ko mujuma monto ko kolega si ino mo fund manager ne regasi yabo amone committee ya CDF ntagete ko kotebi go muralia nga ebintu ebyo abanchari mbamanyete ebintu bya kawaida management of a pasari abantu ba complain sana abantu ebinga abana baba baitire bakurangira ku national school isiko ya bonchari ne jinsemo chindi e committee ya CDF koroye karansete yo kuruchi pasari omujumbe igarwete instructions nga abana bonsi piba gosoma isiko ya bonchari mbali ko ku pasari iko that means mismanagement of what is already there. Ikonga umwana ogosoma urwete bonchari kino gosoma school tali ya bonchari tari kwa kupasari. That's isolation or discrimination and that one is illegal in Kenya's law. Tuone ko discriminate ekiara na bana bali buna bono mwana arangirwe national school bonchari ntubwate national school arangirwe je kisi school
KMTC yeitero Bosonga Kisii National Polytechnic ogende Kisii University onye ntobwati kinisi onye totabwati institution yichikira I want to tell you my brother amona tiante ebe institution yichinya bururu nere sasa national school lakini nengarera yake abali nero ne changiete nero nsa kango ntobwati an improvement nyamataro kango nyanchwa tebwati biashara wetera chirent ne biashara kwanza mwembe kango ntobwati mwembe nonyi wede kango ntobwati nyamage have you seen so kango ntobwati jogo kwegure ege ntongo teba bono niki omwaka uyu kango ege ndakore buno mujumbe noko genda ase serikali ene kiagere serikali nkobekere 10 million yoko chake TVET TTI polytechnic or a technical vocation something ago chakira ege ragenda burie serikali enene momente chibesa to the tune of 140 million egere TTI erosi gwenene na ndebe were equipped echake ko function TTI yebuna bono bonchali ari yago so my brother tutu buna banafunzi bakoba place tikalia totebe kwa mfano bale tu abana chirifu 2,500 asoko chakira alafu sukuru yenyene chake kokora advertisement eligi abana bande emente abana bali bana bagocha ututo iga just before classes chichaka wiki before kuika bachake kuli kichinyomba bakombo asabu bakomenya enyomba ile mole ya Bosonga ya ikire totebe yekire 4,000 abana funsi bagocha 2,500 echine nyomba 2,200 abantu bakonye rent buna bagoso abo abana bachakire kuli endagera bakoragiri wasabu buna bagoso abo abana bachakire kugure binte town yeyu town ya chakire kuguru abande ngotinda bale abande nkuli bale chips abande nkuli bale chiyoyo abande nkuli bale so ebiashara sabu bikwimuka ine semester yemo nibagite omu principal bwe school ya Kisii National Polytechnic na totaibo ngo igaga tenga bwata barokigwa 16 bagosomesa institution yeli kama gotengo mwana oyo omone gagotumika shilingi 200 lituko shilingi 200 lituko kama gotenga igo institution yeli nkolete chishilingi chire 3.2 million kila lituko chiko tara Bosongo wetera sike chiwonjo kana Bosongo abuo eyo ne TTI omwana ominto manya kuligera libono ntubwatiri chikoliriri gotebanga ki abana 70% be institution ya serikali ya bekirwe kenyorekyo babero from the locality employment ya take place go sera take place institution yinkwa gachweri nkona kokorore improvement bono nyene TTI paka no practical materials ngo korukira alicho gosomya abanafunzi awao ebinto mbira bigendete kwa gacho go comment kwa gache birasi suppliers bakonyore biasara ba supply contractors banyore chi project igabo bachake kwa gache miradi contractors bago jaka kwa gachabu chibundi chekenyorekyo they will be very busy nabako uri baletangane kwa nyuguri yes abantu maybe boko skilled laborers banyore baga bakora imirimo so tuko chikomeki abantu kenyorekyo kegima busy chifundi chi contractors nyo chibe busy chikore gasi suppliers bago supply bitabu amasakara chiwino nini they will be very busy esabuni ebiashara sawi kuimoka bono onye semester ya mutwanyora abanafunzi totebe 2,500 semester ndengonyora turebo nane ni ngona kokora muri advertisement abana within 2-3 years okonyora abana tuwa rekenyora bwe institution cha abana 12,000 abana 12,000 kero montago chikomenya nyomba ya yabu ototo obotakambo bekenyorekyo abo goika bantu bayimukere very good nakinta getebo nchari ekitu walire tokulire mu gako yakore asinyiru kokora tokonyore TTI yo toruwa tosukumeke MTCSOE tosukume university satellite ya MSOE totebonye bumurinda tukubeke kemo gekoleta abanafunzi abo Riana tubeke kinde gekoleta abanafunzi bandi tubeke kinde bugia kumuna bumurinda agagose bugia kumuna bomaliba tubeke kemo nande gekoleta abanafunzi banda asabo gokonyoranga bonchari tugupungusa obusabereri tupungusa enchara tupungusa idleness tupungusa obolebi bwoko yebintu bigotindia because abantu bale very busy ni biashara ibi nabye bintu mujumbe akonyara gusuguma 2 abajumbe kurukale na kwana gase clip kende kegatara sana abajumbe kurukale na ubakaligereria abantu bali bali kuru ebinyoro babwata masoma maya babaligeri kigasi cya serikali bo managing director obo CEO wakaigurenga onye mubwato muntu bwate grade gete gosogorega na gada gata esemo yes oigwe chama dio parastato somewhere oigwe bintu ama muraka manene oigwe obo CEO somewhere bonchari gaiga muntu taiyo onakurwanirwa be queen any position
Mwako nacha. Na singi nchatari nacha nturi kumurama nturi kumuruani enga kiyaye negendere ndo yo kumukuna ngokora tamu yaye. Lakini yakore tamu yaye aruribaga so that omuntu aso office or aggressive. Omuntu obwato munwa. Omuntu obwato moyo bwogukina because you might miaka yo mugakoria na maybe era nyororo sire maybe tabugati asa gocha gukina gucha. So that tuli an opportunity abantu bekenyorokeri nona baba bodi chikuru mwana minto badari koira. Ni libatanye bugati umuntu ali or very active. Kiagara bona bono nya ninki nerete chikura jobo jumbe ababonsi bitu wagwetu na barabararia igongo gende serikali ali tatamburuge ministry bwana mbeka abantu bali babe abande chichi parastato abandi babe ko busio yes abandi babe ko busio chimwinaria abandi mba connect ni biasere binene serikali so that omochango kurangirirwa bokwagacha gusine sukuru ondo cha daibere ko barangiri ondo cha na 10,000 na njana leta 200,000 buno mojumbe kwanya jabere million tuagacho muradi. That's how a member of parliament can build up the constituency empower lingatas. How can you empower other people onye to create economic infrastructures chia sabu egera abantu bande bamanya konyora bakonyora omanya ko barangiri bonsi amasomo cyano ndo tukire mumanya ko roromo korendo kike muhimu kyumo cyando yo amo moyokuri asinge njeri yansi yarekanire na keko rabanchari kurubo maliba kuruliana kurubugiyakumu bomurende ngima bante binge mbulembe you have a talent yogo kwana sukaigoro no bole musukaigoro tokoiga asiye okonye constituency yes na bono go mosike Darius ekaro kuligereria buja ekaro kwana igoro yemeremo yo mojumbe to kwana igoro yemeremo yo mojumbe tara kwana igoro kiganje kya NGCDF kyaro kaninge seginero gati igoro yekiganje kiga mbale bagokerwani mbale bagogesegeta matukabwa ngo igana ramo wasiri mu neno mukoro mosike Raila Murudinga okwana ngatagetageti nigatetekerusi kwa kebe kosene sense ya bagavana omojumbe omukoro umusike wasumwasiri bwechibesa umusike John Badi na era katebanga yaya nchabu areseri for the first time goikatoetana naye zichingwana njetingo kana ganje kunwe nabajumbe barakanira bagokigera sana tinda ara muchumba royo mogoteba gatageti anonya abandi bagoteba egatia abasenta barongo bakwanire ngamba gatageti njimbatekebo egibone egetambukire ebunge yebukire getambukire kwa sibiganja binde bibere gose yokubeke kiganje kiga asedi chiko nabo comment kiganje korunga Senate Oversight Fund nabo ekige korunga ngaf National Government Affirmative Action Fund na Beyonce na NCCDF bisoese asedi chiko lakini mone signero asikiganje kiga ekaranga kiyongere sikiganje ekerengeri kiane niki Raila Amolo Odinga ekarago kwana iga minetiga iga data accountability balance and checks balance and checks iga minetiga ega si umujumbe is oversight kuligereria inga kibintu bigoko yes not implementation na bora ira goteba iga leira ga goteba nganjera teyo ndagene njake kwagaje kirasi ke kwagaje kabobe na ni njake go kyoba sai ko chakoboli ngaki kirasi kyaro sitikobe yes na ni njake go kyoba kinkoba sai die gendona rosi ekyagere njero ra krosie to kumenya gose go quality 30% kickback kuruo ndege go gotebia ebinde na bigo kuruo gosene company ya kwaleta ya yes yokoleta proxy yokoleta company umwiri kwabeka mwinogaria gwakora boronyo kwa umwiri ara yokoletere 30% gocha na korubobe ngochi koboli so you cannot be able to oversight Raila what is saying literally ekiganja kirika basoko boku kwao abajumbe batwari chingrubo go oversight so that nariega asiera nyara gukora konere quality I think that is it abajumbe maybe akabago kiegerere kyagara mbabwate interest yokonyo ko influence na konyore gintu kuruo yes igo nchiranere ekiganje kirabe getigare ke koruku NCCDF geko kirese kie constituency lakini getali samagoko ya bajumbe. The only thing ndadive na Raila ekeganjeke nkegoje county government kiagere county government yoka neme chando county government yoka asiji responsibility ebwate ntora gwena bano nili yote yes bado bono ntukurusia ne GCDF ende asiji yote linde iguru yabara ko tebye ne GCDF erusi wo kurua saba jumbe batari ko influence entokoro ka administration DCC sub county yeju ai karansa aurosie committee ya CDF bueka without the influence of member of parliament egere emiradi iriya chicha bachore no nabantu babiri kurukire ward bawe karansa se committee area kwenonyi gwete bakoleta ji proposal chemiradi
no mujumbe na ruruji propose chimiradi ya saro chare arochereya babeke propose bajadiliana bagenda bafandi muradi olia umuradi oli okorwa administratively ekero muradi uyo okorwa administratively bono nabo mujumba gocha akonyara ko oversight oversight administration kwanyugoro toto bono mujumbe na bagocha bolinga DCC uko wapi bana mbona hii choo imetengenezwa vibaya hivi wapi DCC mbona hii darasa ichawekwa chuma za kutosha vile inafaa boni gasi yako enda bia bono umudisi ga kwa gachi birasi abgatembeo ngumujumbe ngojaramo munyokie sibi so amagi siyo mujumbe gocha so mwana inchi no gokorinchi umujumbe akufuatilie miradi yabo gusene ko quality so abana inchi nabato ngumujumbo yago twigirira ama urigiririga osomera umudisi unatararosia edaraja yitubya ochirega igosomere contractor said contractor otabira umudisi bakora advertisement upya contractor residi asera tu said gagre yasinyiro okorega sibwa so that aba noroje gas chisena tachikokora yo wake getu koligererie abagafana nabo konyora buna bono nkororo nyonka ngwa kare geturi ono kufuatira ibintu ono gwake geturi na babantu bakumwanje nginjeju so na baba jumbe umujumbe nabo gwanje nginjeju tali rasmo sera abantu na babantu bakugwanjanga uyu jamaa anafuatilia kazi yetu ngojole kwa bolinga ngikigana yes so I think is ko koruko no nyanda magana buni pasari nonyi wede no buni pasari yeye administration ni ikorangiria ba chief bayigule ekorangiria ba chief n'abature n'abaturedi abana bonsi bale the application cho office ya ba chief verification ya ko at application level in the next 3 to 4 days ere to location level ke okuru kororo after 5 days ere to in district level sub county offices baiti abana for bonsi bikro mwana aigwikwali oye propose ko babune inate banga 70% subdivided among all the applicants the rest of the 30% yegotigara ebe limited ebe limited asabana funsi bali vulnerable imanya kanenga ki aba DCC abana abwate bonsi pi 4000 abana aba egento tokokora igo bakoegwa 70% equally bali bande babwate mejandere unique nchuja muina na ande baba sorted out the candle bamenya comment to 30% equally I think member of parliament can get an easier time yoko oversight administration haigoriye bintu na bigenda tokorekana yeah biake mama ncho muligereri ndo cheno ganda gutuma chicumbe cia ugaiga ya masemo wetras chinamba chiko bwate 0741583878 na boga 0726447367 ejicumbe chioka tokunyaka batoko soma nturi kubwata simiero amogata kuchia kaso bunge kolende chiro chinduri kunyara batoko bwata aelika ujumbe yokaiga lino tunyara kaba tokwiraniria eke gose kerekerekia tokunyaka batoko gieti nara ukonginyolinga agotanga Willy Obiri was the councillor once and he left 2008-2013 Daraja Mbili Kitutu Central Ward, a gentleman who left politics. Uyu mwana wa yepaka kaaso kati naligyo bagambi. Do you know my father? He was a councillor one term, 1997-202. Na akawacha hivyo akatimuka karata gete kuligina ende 208 iligo jaka ngamade mugaka yaya kwa ko nganchira ngango chinguru akanga ibisiono moyo murabu neke korojo ko igwe mbulembe hata wizo nyabege sirani kango bado sai gasumbwete buna bagaka bali bandi yes nara ko bolinga tabiti batrietria ya ko bolinga se bunge ya Bonchari umuchando munge twabere tokoro kwa abantu besigwechi igende kankere muchando kanoere nunga njengera niriyekyo na gwanjere egente kige siwe chibuna nkobo mujumbo Bonchari igonko genang karanse no ne minister ya industrialization ngi karanse ne minister ya agriculture baru ororomba ndigia next part and kire proposal mbayreji propose mesa yabo bandi geri investors kuruisiko investors bachichega iga barosyo muradio monene industry nene yokorosyo obuyo na recycling of waste you so that tobe ko buyo buntu use bo create job opportunity abantu banyore abakori imirimo bagocha abo bakombo ekinyomba asabo bamenye so that to create asabu ebiashara botika ko muchando babera egenti kilageti asabu kilageti creativity abajumbe babere bako bebirugo what they lack is creativity nande mbabwati omoyo bogo fuatiria kusukuma egento nje mbule mbe mbwata omoyo bogo sukuma ototo abanjali mbaga if given the opportunity my brother
Kumanjali mbagotegate. Naro kubuli padonga umurai wense na tabanga egetigia sunika nke chike chake korosi kubangoiga mwasiri muskemigo cia karore kanoro kurinde ntura manyanga kikegendrete sofa. Nganjiringira ni riekyo. Ntuagamba no mochairman okay muske karibu koistani this morning. Ntuigwana nago ikatare 21 all technical reports chons pina drawing shows pinko bayango ya chire in place. So between next month anga kishire next month between 7th and 15th katiabu. Egetingo ja ground breaking kokorwire. Yes. Uyaki mumancho mulige. Nane na tebete biyanga tebanga abakoli emirimo baito bago chigo jaga kolega si yabantu bamenyi basune kana bonchali bae we priority. Itanga ni yoko kolega si alia babundi bali bakolegasi abantu boko nene materials chiriro kalichira atakerualia abantu baitongo supply bali bintu bonchali bara igu first priority kakyo toto nento abanjali ba minto bara mene bara igubuya yes bara igubuya buna abande bakoigu oya kobolinga ninki kebolete chiro ya suneka enyara kabage gokina na ego ne municipality timaitinga kwesene bwate municipality lakini era ego korenga no kugwana kwanire gakoranga tekabwate municipality tebwate municipality na ndeta ko information propose nene ro agendrete I think ngo chibesa nko be kuchiri bwango wiga supplementary nero ya kurumo isonde teraji jao tutoigwe binto ya kafa echire nene takire kwa gaju ya serikali ya nene erine ye county ya mate echire nene takire kwa gaju rugura echire nene takire kwa gaju no ja se este chire esa idea rugali pakera miri bnera ali bogeka echiro nene takire ko be kwalia so igo pia wea echiro ne ralia ye serikali ya nene ekwaje serikali ye chire liyo president ya beka ya kwanalia Nairobi so nkobe kwere igoro ya status chia suneka tinta getiko kwana igoro status ya municipality ekianda mangana county government mono nana kuengage mu governor maybe I may take time to muengage baadaye to manye birengeli ya bwate lakini nyasa ko tokonya kiane myaka ebere go jibosia iga ka tu asoire kirugo ibinte binge no bire bi county government na botoko ligo mu governor to ikarasa tu asoda odi mejando y'omonchali kuna bono tararu abwa samangana ye abonchali kuna bono mu governor ko muri request indege nteke mabanchali nkorera bale sana muna bono gesero abantu nkorera bali chichumba bwati nkorera aikererano abantu bakora chichumba bwati no emesi ali toko nda twagurugo kumi bandekero namba bwati chichu muna bono toko enda itibolia nyabaru abantu no ebange gosangerugo kumi ande county government bantu mbabwati chu ikirubu muinaria no abantu bakogora chiduka chirega yo kumi bayange gosangeri bantu mbabwati chu toko genda bitare abantu ali no bagosanga binchonchiyo nakina arago sabanga kurancho mugavana ontegereri ogieri ano mwana minto mugusi ancho konyo monjali njabuno mono galibo monjali kana nyora no opportunity na bonko boliri abanjali agere mumanye bintu bijane to monjali na ende issues chigo toka suneka gabo especially chaba koliemeremo abakoliemeremo basuneka bairiri bagali okwabuza baegwe chingu chibese chabo buya chinga kijita keire na ende baegwa masikani bakole clinic buneta keire so that na barabu banyore ngeria basomeri abana aina aramagendera ali twaligetie twara kubolia abantu tubakolere ya naro gukwana okubolinga niliboligete ligalire tulikia kega kubolinga embulembe ngoigwe embulembe akabera na matiangi uyu no mungao uyu no mwana ominto ni mwanjirete ngo tumekaliri etelio lakini ali tumeke biyata ali tumekase kitasirira saliri eto no mwana ominto okobera nere na mwanjete sana na mwanjete ngo mwanje muleke najete bo muroyi begule embulembe ebale babere na raro Darius Mosoti olienda kuruku Dennis Dennis yeah nanje bono ntake kubuli saidi emule Dennis gose onere nkuru nyuma ngomuru nyumiri ya kabiri uyakegema na umwanju muligire nyoko bwate keborengere kende gosibuli ndo ragendere kubuli na boto kunyara kaba toko lisanga ya masemo na umuske Darius Mosoti aka Embrembe ndanyara kaba gokera ntoko sangana to sanganere amange namuno igoro ya siasa na boigo ama genderero na ndo chenga chinza chunchigante kogenda ngukora togochia asege kekere mutu nara okubolinga ase ayamuna murayo makogo kina bono inkyora nyaka bogo kwana igoro yo mugusi ko ligikero kyo burayi bwense ekero umugusi ko ligikero kyo burayi bwense za good gesture na ande no ko siaro bwoba na into yoro kinga kero kenda ba muraga za gukelinkeligo
tatigarinde nte basa koboko kunokoba ya tigukaturigiririe maite bintu mbiro kurigiriria egento ngere tokoroka we don't want rigidity eseke gusiti ngomanya gente kyo toto nakindake beke o ndageti obomo maithira bokurigiriria karokurigie kirugo gokonyora ngatu kunyara ku korengi njugete ona lepuli nabo gusukanza okubwatana nabandi lakini koborio mwana ominto Fred kukurigiriri gokonyora babisa babukire kirugi kinjiro gukirigie support ira takia neta gitara out of logistics neta gitaba ntabangi bibisa kwebinene bakubwatesie gokonyora siasa yabire nyinge to basa kumanga ayotindie nande njiro tari koramo muraigwenze nje nkorambiyore nabo gocha kurigiriri korege ntuna kirigidio ni akora so that tu kumanya nabo konyora uma tu kwenda babwatara nali asire igo mu murori buna gukure gepindi ekiagera ndutagitige sirani Kenya anyaro komatebe ngana ara kubwatuke na bako mubwate siasini ni gabo sia tu kumanya aho konyora kiagera tu kumanya bako konyora umanyite imbuya byango tebyo toto imbuya ugambe nsi bwato morembe iristable ekiagera ntutageti omuntu kugambe nsi irekitik kiagera Kenya sai history kwarigereirie Kenya buno kubuchikura igokwenda kwabera ikemiti enyi sita abantu bamanya kugwanja bosaigo kwamanya kujaka kuchanda politically nabiri bono ukore bacha style gitega bono Kenya sai nabiri nje bono ndete ko batebiga president yiri kananste kirugo William Ruto bono igana bwate chinguru gete chiae una bwa bane bwa mangana ekiagara nkwaro jabu na kunyuka nyukare debut lakini baada bwate stamina yo kunyuka nyuka serikali baka akabwekero Koseli William Ruto ku ofisi sai tigatanga siumunga muamoseli lakini abere isikasi ni ninjiriria bwatu munu abantu bako mwanja cyake gucana no gweso acha ke gusumbu akoruisiko na no mete tanga kuna Uhuru Kenyatta moko materinga litaya beraka baru ali inactive in politics because konya tara kora kitamu ibere mona ko matengo mwaka genda lita ara acha konya go prepare comeback mne ya Trump na chakora comeback ye ko bembe bono in fact campaign yego chaka kijima campaign yego chaka kijima I want to tell you kentonke kokorekana ubuna bwo bane bwa mangana inche ndana koregere ngomwana minta pime aligererie teli bo bagata makoriye kerogo is good thing to do ekiagera enkwerwanererore lakini te abantu ba minta abantu gete mba advising anoko kunokoba ekiagera bona bona nyora abantu maroba be parideti omuralia abantu maroba parideti bataranyara gukora kasi ba batatu kwebisa maiga yes batatu kwebisa maiga buna bona mondo na rojo kwanu asegete ro kurerwa matanga ba matenga kambe bintu byao ntota getia abantu basinyirwo kolegasi bataka kwebisa maiga yo muntu gitenga poro muntu lia koligie kiama akoli chikura ne kiama gianka usaro yoito ngatokobera nere nge influence ya yeto influence abagusi mbali gwakera kiama abagusi obagwakera etabyomo etabyomuntu nakeka twara tabanga ki abagusi mu gwaka chikura mwenzi bya se mwabeta choro muntu mubasa wajole kiama lakini ago debo mwana minto kora nyoro ligeri gabeka intelligence yawo kwa konyoranga na kongwa kana de getironkero to kira pibu na karonsa abo gukiro cyande ko bere isiko to basa gotiga bagusiba bero mustunime minyoka ali akesabu so amwe na runa Gideon ya so agali mu bwatara ne gali aho egwe bitali bere serikali nayo no kotamira iga so that ku 2032 okonyoro mu muroyo koramboro ko bako tebanga mu muroyo mbya konyoro segazi na ndi mbya tu abwaterana ndoche ngabo Kenya mbya to kwenda kuchibosio Koregas. Think is a good idea to do. Nara kubolinga aba MCA na barwane batwale kaganja kinga muna CDF tema itinga kiraroko lakini barwane banyala kaganja kiden nera never advisable mo MCA ta gutwara kiganja ako implement gasi mo MCA ta akonyara ko oversight na implement lyo nyoko implement pa urwe responsibility yo ko oversight igabana bakuru yo oversight ge minute ngo mugavana otigaire akuori ko chiali muna tagete onyo mo MCO tagete kitia ko implement egendo kiae implementation to kunyara ko implement and then you oversee yourself it is impossible what you can be able to do is it that irorio ekadibere frana mwirangiligwe a responsibility ye scrapped from legislators maybe batigeruji responsibility sato me ko kwa representation implementation
with the legislation bauru oversight so that we can be able to create again to kende ekiao body na oversight neba ni EACC ga eche kwa oversight body kwa oversight lakini onya ke nona bajumbe responsibility kwa oversight yeta ke ile bono baurwe so that ba matigirwe ekwerende in fact is another good proposal that we propose in the constitution amendments changes chikorwe so that onye oversight baurwe bas batigirwe implementation bas ba control CDF onye no ko baji signatory yes na nara nero ko bolinga dibolereria lengaga utigalia mbachira keigo ari ko bolinga igoro ye umurai ugorikie kero kyo bochumbe ebirogo gose amabagayo bwari mu gochera tangaswa lakini umekuboliga akubolinga abalimu ba junior secondary babere bakoreranga batagete betenere financial autonomy kerengere kyo musiko yungereki bono egentekia is a good idea igoro ya balimu ba CSS gwetenera ntagete bono igande dagote sai una to kwa naiga chibesa bono ga Kenya chibesa ni chinke mbesa nchiribu ya serikali ngo strain yeri kyano ne nchire gotomera chisukuru chibesa ni budgets pado bolemberu mbokora tegentuki bro tindaro ranga ngo nyara kana kere bwango igegentekyo is a good thing betinenere is a good thing betinenere lakini rero isukurigereria no chibesa karo chikotumu chibesa cha CSS karo chikobekwa okonyore cha primary cha delay kokonyeri cha primary sukuru gete cha bekiro konyori cha CSS cha delay so that the jiri jamanya kobekwe round yebana kobeka in faces eminatinga beza njira izana aseserekali chikobekwa korera ndi bune bintu bya bere binge bikurana na ndi kintu kya tumisiro moralia mono ne richikeririgia igoria make ibintu bikaba very expensive bikwire ni baba Kenya bakuru bango nyingi kwamanya konyoranga mbiri kuisana paka tuage na makobeso igo is a good idea to do lakini okoro gure merumboro ya serikali neta asibuke kwa na openly lakini nje buno mulikyo manene gwe kiama ege ndongo tebanga is a good idea to do kiagera mbuya CSS yetine kiagera ga se bakoba primary mba feel it comfortable kiagera qualifications chiabo na wachibweke na baba secondary wana mbali konyara kwa ranga buje gonga junior secondary baraboro chikana bali primary abu kana na bota kiribi tinene bae weji principal chiabo bae wa administration yabo berange muri birasi babwate mbibere next year biko bitatu bono next year biko chiko bitatu no na bata kire batware kutatikani ili barate bikunga batware subiranke igoiga ese stability gotoka policies shira sikushira so that kiagere kinege in transition you know when you transition something we go to ability budget kiagera buna bono bago suma sai binde kingabe ke tu budget so etwara go sabanga mwara ko baba abaremereria sinini kegende ke buna moko no go sukuma is a good idea so do tuare CSS yetenere ki yeah na kiagera usukulire none karo chibes chaba chiko tomu cha capitation na bibi kire cha secondary chiko tomu chinga naiga cha junior secondary cha tomu chinga naiga cha primary cha tomu ro chinga nige ndoketa tokiba kaini lakini bwana junior secondary chama go chaba control na konyoranga balimbali konyora right yabo una batakiri roche akara alia state house kwa rocha alia karo ya Tracy diaria nkwaro jenja ali mu bakuleta ali ngende kinto tagit ya tagita ba egere chibesa chiri umete cha junior secondary ngo facilitate chira ali mu alia ba primary alia banga bintu bike so that be konya njirinde ye yakonya korani gisukuru one karo bakuunga kurusi werororo etebeteka nawe bakoranga negindo konya babwate baulwa kwegure na bali mu bali bakora ali staff ya JSS ego feel very comfortable ego feeling agiranda tasked no needs ya bonchiri ko ba chiriko ikirani kwa mwana batana libechi institution ya chikoro kunga kiagera baguti koranga language ya batiri kuigwe kwari buya igera igweke gocha igoroga apa secondary goze within their jurisdiction nada kubolinga na echirani yao boli muskenga echirani ya Nyamira nebwate urane bwibiro bitatu byo musie kiama kya UDA ngakikie bangira sobochori obo
abo biroge byonse bingo bogoli tole twebangire sana nyama iya na ekerenyo na nyansiongo ibiroge byonse ngo bibogoli tole biroge byonse ngo bibogoli tole ndoli machia soigo na ere campaign yecho njengo ja kujitenera yes no tokali tokominyoka abu kweli tukwanira abantu tobaro kinganga kire buya na ndaba candidate tobwate na abantu abaroro abantu babantu tayari kyagara opinion poll ntwara kolete ebale buya bali guru before to buy ticket nago tebi go muraria nturi kwena na ticket ngasi nginje to ko muntu ndebwensi pinga to cyako mu campaign li ko ni umuntu tari koneka go twara kuruta 50 fast twara rumuntu raoneke na ndu muntu abantu banjete twamanya ko mwetike ticket ekeko no tebia abantu opening ko badenga muakire kyama chikura muakire ogokora ku muntu usetabye umuntu yes egentaba abasongo bakorokanga meritocracy basis yes that is the formula that we use nara nero bolinga se orobongoro gusi ndwanya gutwara umundo chorire buna umusubati rais yanamone sikero kyobo chumbe na gushobwa musinto bwatoyomo ikiama kia UDS umusiko yuatenerete ngakikirange bikebangete igoro yamabaga ito muna abasubati uyu no musubati ko boli abasubati botambe nko babali nominated ndo barendete bado ntubwate getiro iga ntubwate you know enchirelia tasubi ya kiume bado ase indajero kasege Swahili nero migusi so bantu mbara ikake wangu ekiagere enchira nere bakoligereria basacha kero bako bakira chikura kiagera chikule chekaro chigwa kwano nabangina nabo bagwa kachikule chisana abangina nabo bagwa kachikule chimono bagwe yakira abangina nabo bagwa kachikule chimono mbabwate enchira ekero bakuligeria basacha ndeda ko teibono you know bantu bangi muri kwara manganaya lakini asinge njende mbura ndo mono galinganji tukwana manganaya abasacha mwanje tekero moko ba broji dinaba subati babwate mechanda wao moko bakwanira soft ribu yaigo abasubati bakutukoroka zukorumbo subati onde karako chikumu approach ara munyere bobe bono basubati bako basobora imbali koira basubati bande biya nonyi gwete basubati barasobora imbali koira basubati bande buya lakini abasacha barasobora bare vera accommodative bakoira basubati bakole babakerubo ngaki baba bochere mbiyole so that language accommodative language father figure like husband figure like kwanya rumuntu abangina batu ari rumunguso batebirori nere isabantu bamubikire kura so gokonyoranga abango konyora kitabia cy'abantu individual ekiagara no ninjira nero konyora abasacha barabara abora yinjira barandura abasacha bande ninjira abasubaji barara so konyoranga kawaida nemanyire kurukarenga abasacha nabo bakora kurukare lakini asingi ncheju dibageli o mwana minta boli ngali bagali abasubati ngairire kiro kwanyora basacha bachorete 3 kwa mini 2/3 basi aga kwota kalikande gagotigara abasubati bako ba nominated ba feel igo aye kaba umwana chama bona se chama yeto yauda kaba very active wasi to kora chi campaign iko beka chinguruo tona gukoraba so that vinche buno mwesikia karongo cha korosi nomination list ko bange bintu nkuligire lingambia kwara ko kolega sinumukia ndaende kwalenge na intwe nabo to kuligire litwikaranse n'abajumbe bali barororo n'abarayibande totebenga now we have to consider these ladies mbya bakora nane mbya bakwaga chechama yes nabone kiama kia UDA Kenya tukabage gachora aba senator babere kurwa se county ya Kisii yayo bachole bone bo mwaka very good merongevere ne very good musikesio kenyuli nabo igo musikegiroli obuba nonye musikegiroli ke amangana ndabera tutugachitaka manyora yo lakini umurali otaragendale Hindu ngena kubuli kale ganga bagaka bagambete kale mbachite kwemba wabasae baito aso ebiroge bine very powerful sukiwo chaiguru lakini tata manyebisa kubinde byabere bikwemba wabagusi baito ebiroge bire very serious bakwemba wabantu bakina buna bono kwa mfano musiki William Ruto ekara aligirete 2017 ro chaka bwatha kabesio kenyuli akakabe ko visi research mwana uli akakolega asiali buyoko kumyaka murali mwana uli akaba active watoroseri ebi kwerende bitambatu asibaga rosiri abangina chireso mwana uli akaba vera active ali orocha karirugiri umwana ona bakonyara kobega into mambi akamobeka ali nomination list umwana uli orocha senator akaligiri umwana uli kuguro uli rwabambi yara kwana lirichi ko ale kwerwana ali kwerwana akamopima akade umwana ona bara abo muntu akamuembawa
usikurigirira ira Amolo Odinga akarigirira mwana uri okuru kumayaka kuru mwinu akarigirira ngaka mwana kali kuru Nyamira nkali mogera lakini kuru Nyamira akakanominate akakaimba na otambire kobe president ase muroberi geteiga bakaranga na bakora mba mobo chama ni buribuko denere gendo keria ari odenere mechiase ba kubeti so ndaite ko gotebinga nona kwana ngaba gusiba minto babeire bakogamba gusiga bakububa kogendaka mbana gutwara nkoro yo gusuguma na barabu baimba abantu baito barorekane biru kwanyugule so nakekora ngotebanga ki eri vasi ya bana basubati usaba bangina nerororo inokorega situbugate sibune chama ntoroche buna togotara nabo tokurigeringa nyagete nko bari na intusana nko yegerare serikali nko tobugate siari so gojibosio nabo konyoranga na itu akobari ara koboringa ese bunge ya bonchari yatwarire amangana gete makeiga anene mono igoro yo borendi ase akonyara kabaga kwandire ward yabo gusero ningi omoske Darius yanyara kabaga kwana igoro ya mangana yo bolendi nabo igona roboli nere ase geteiga nyara kabaga kuboli igoro ya kyokonya gorandi ngonya koligiri boli lirinde serianda guchi igoro yo bolendi me bunge yo ya bonchari imeye bunge ya bonchari umanyete is about mangana security muno mujumbe igogocha nabo gocha kwarangirie takirenga omujumba gona tagotwara nonya baada ya miezi migwiri ochicho ikaranza na security team ya constituency ojaga no DCC okikaranza na ba chief bonsipi ekiagera ase kitikia egia NGCDF amangana security na kolete kento kiege naro ndane kento ntakwana environment nero asini na kinyaga ntagake nkoye gubara kabesa gete lakini ro bakwenda bakora chi tangi kendo getega egere kare ikaransi security area umanyime chando yo constituency ase kolete kento ki asiri ekera a interrogatory aba chief aba assistant chief aba omoyo motivation yekorwe so that abantu ababale de riri issues kiagera abantu kurwe binyoru no bumanye to mochando osa insecurity ase okurwera na insecurity umete bwate chi approaches ya wao ndo bwate chi approach choko kwanira abantu ndo bwate chi approach choko emba wa abantu for example my brother chande menge insecurity yakoba no botaka ninjara okonyora and jobless okonyora abantu bali kenyuru mbabwati besa nonyugwete mbabwati gasi bagokora mbabwati biashara bagokora bachaka kolengera ligokoro bosalia baura abantu ebintu byabo do you know my brother if given this opportunity ndete TVET ndete TTI I mean ekwere ndete technical ndete KMTC to be in place abantu babe busy kukora supplies abandi bagokora ubundi boda go somba bali mu gutwe sukuru abakora emirimo into and flow people will be very busy we will have two minimal cases change security within the constituency in fact even security apparatus themselves egazi barabe bagokora ne yokurenda emechi y'abantu n'ekinibo ekiagera mbakutwara abantu bagokora obosalia people will be very busy working mwaigurege so in security to deal with it no to make sure that to create the opportunities etokoroka economic infrastructures within the constituency so that we make our people busy ekera abantu beto babere busy to konyora muntu muna bona tora ototo mbona negasio andeda no to ke go kwara bosalia nande koregasia to konya very good to ko samba nyimbo iviro no to ke go kare konywenya sore nande koregasia to konyara so the more we make our people busy how ndai go tenga you can make people busy as go introduce chisani kyoko bogolia keki ya serikali ototo no medezani kyoko bogolia keki ya serikali na chechi na kwa na chini institution kwa mfano bura bonege tigeri kiendege kego chaka buna gekoera erine sani abantu bonsi pibago chichi board chi national chigo cha institution chance bichagu siri baga bako kunechi ndega alia Kisumu abako gusuneka nonyi gwete igo tuakiriti biashara aba muraba boda baba bogoli gali baba leta chikali cha taxi cha mnyoka cha Rusiali cha minyoki institution so we keep aba side busy boko nyanga basa embale bare ko cha kokoro salia lakini basoire taxi banyorere gasi gwetirege tikiendege kiaerere ine sani ya letire gasi ya kipiria basa busy bare ko cha kokoro salia to kokora bonne institution ichi na teba ototo
toko sirio bosari bonjari ya ingobori nga bonchari ne bunge yamo yabo elie manyakanete igoro ya mangana yebinyugwa byogotindia na mona marwali atancheiri yo musikaranya kabakwana. Very good. Ntegerere buya kabisa abanjari ba minto monyigwete na abagusimons pimonyigwete ase mwabeta na abarai bakiringencho gochako mu governor aba MCA na abajumbe baito bonsi. Amangana ya marua ekesi kyo konywa maru egentekenege kongu bantu mbago tiga konyu maru. Ekesi gyoko amarua bantu mbago tiga koenga marua. Na abantu kuumia na gotaka igoro yo konywa marua bado bantu mbago tiga konyu maru bataka batige gotaka pada bantu kuikaba chandiki. The only solution ingende de korbune mbura neki. Igona re gosaba ekwerende registration ye kor within the county government omo MCO mo ngaini aire pire ni county assembly. Pire yo koligora isia marua echanga. Ekere changa ya mere ligora isi. Amarua anchirwe. Atigoro kwa marua tancheirwe. Atigoro kwa marua tancheirwe. Ekera ancheirwe. Ekera banta marua ya ancheirwe turu ororo tubamenya koru ororo turu PSC base tie board. Ekogenda ere body yibwate na bantu ba health. Bakogenda babegete amatuko amarua ya korosi webinyuro na sa korosi rigwa na masingira. So that the guidelines kibekwe abantu bakorosi amarua yanki bagoneta gutwara bayi guchiresesi. Abantu ebigwango bagoneta korosi amarua mbigwango ki ase wiki ngosomo tienyi na anda amarua ya before atarachaka koni gwapi. So that abantu banchirwe abanywa marua lakini amaya patiko simeka maruroche na jinsi ya gaibi ndagete koko tebia amangana yo kona posere abantu nakikiretira marua mangi ndagete oyo gukura marua efomiro nyango kutebia abantu batige kunywa maru no gokora iga no ko make sure regulations kibe kwigoro ya marua amarua rosi wa maya abantu bako bakunywa na ande bantu mbabasa kubekirwe kepindi kyo kunywa maru jinza bakunywa batiku banywa maru turuwa uti na ande banywa maru andonsi bakunywa baisa no mubere batige boka mara yona kominyokaniga na basigali bako na utenenki nonyi kweto muralia babwate peyo bako genda basigali na ubako genda marua bana ko correct chibe asa kuru asabali bako enga nonyi kwete na bali babwatirwe babwatu chibe baina na basigali chibe asa batige runchira so a solution yengi ya amaru apimwe kaitira nisibe kwinchira amaru ali akorosi wabe bune ndagira ebe buno hoteli nonyi kwete omuntu akunywa hoteli chinzatake chinzatagite abantu banywa marua abaisa no mubere babwatoke todo peura manai machana kwa yebeke beke ma bago chibatamira nga kubwamana nga na marua tanche iri kose pombe aram na pombe aram ibwende kwalalishwa tigango tebio toto nkonache karokora abantu bakurwanese egi akarokota kwesana ningango tori ori ngwerere ke scenario kono robo ndo bako jaja mono nalibone kutindia very good lakini motebe lakini otenese motebe basikane akana basikane ese ginerwane bago tigana very good see that's simple chick egento to avoid ya marua apimwa abamaya rero bakale ko beku obuyo mo make sure o maruta beku obuyo amarua akorege ndo kieke abekirwe chinga kia korosigwa neke gwangu na ande nyuma atarasoka konigwe apimwe kwanyigure so that abantu bono batigiro bakonywa marua banywa marua maya onyo gukunywa kwanyu kwegungo korora renza abwo ayarara gukurara gatatu okwimokeria kanotige gukurare mpure twera bune yojara tugusigo okwimukotiga iwe komo ngana warugo kani ayenego bono let me ask you oyo gukubwata bwo musigari gutumwa kubwate igakonywa marua bagotangana baraba ngora oncha bare omochibo gutumwa kubwate bakonywa banywa evidence igakonywa marua ngwa rojari mugozire batanga mugo onywete evidence oh no nya kyogo do musigari ukonywa ati kubwata omorebyo mwabo ngwara ali omujumbo ndikuruweza ni agazanga babwata abantu abajumapili mambi mubaire kanisa dyako babwata kubaire seri babwata baire ali kanisa kiri kubeku nayo torekera nikyara mwezi nabale so njenge ngotabanga abantu batige kubwata uguru yokonywa abantu batige kubwatwa ndoko
Jende de goteba igabone serikali ye county nya serikali yenene inu boli mwegwe data y'abantu bakoenga muira marieta abantu aba barangerigwe batebe kubana cheresesi abantu aba barangerigwe a county government with conjunction na sub county administration offices paro si sechu paro si board na ande with the inga kitokoroka with the health sector babeka namo so that the banyo experts bako pima ama kwenda maruara amaru na caps so that emanya kanenga ke mundo nerokonia marua motori sipio gutoko konia marua osoko konia marua tapimiri oinero kobe kuchingayo so that ya marua amanyekane nyagetokonia na endinga kinki gwango kya konia so that abantu batigu free banywa maruabo bono rolia marumbo sabantu bakonyumano minto todo ngate neje basyawo oiga bagende bakore gazi bamegoja kunywera marua nchiku na gina that's my tech yes bia mono tima itiko seno bwatekende chinsa jiro chichelte timo sino bwatekende anyaka bagogote yo murigereri abo Ogetembe TV nabo igo motegereri Ogetembe FM maroro ya lero chikito kuchikonyara ka batoko kora umuroboli weli tukuri ya lero Mtegete ko tebege ndeke mabana ba minto ndete kwanda iguru yechi kadi yechi abagusiba minto montegerere te mwezi pia semwabeta tebia basaeke goliege ke abasubati banywa mbirugo cha gusiga igaba ke na bali babwaterete chikura Nairobi Kisumu ne jinse mo jisiko especially bono buna bonchali bali babwaterete chikura isiko injumu bwaterete chikura nyombaga nali muranyara kole tobora in place bora nyara kole te binte bina kwana gabira nyara ku improve economy egento kende kyo mwali gusiengima mo baisa ko gendege tuo wakera abantu chikura ekaro chinga kichiko cha goika ngase ngenja bandaba bari kiamagete kiamagete bwanjite yaya igura nyore gwakira umutukuro gete ekuru umutukuro chiko bachanda akini asenge njore kiamagete bwanjite ekiama tarikaro kikigo cha gochase mu bwate mechando ke bakonye yaya no muntu obwate uwezo ne capacity yoko bakonya ekiama nge kunyara gochicha ke address mechando ye constituency yaya no murai muratoke mwacho room ya nerura nyare gochicha asota oti mechando mu bwate igonare ko bada baisia bagusiba mindu mwe space mwabeda komoko wenda gochora ligeri abantu buya muri ngani nguru muchange kanisa jibe nyingi ni nguru erongorie nyingi ekiagera nabo muntaka kobeza ale daru erongorie nyingi birero usale to muchango chinyingi lakini okoruo kongo okugwechibeso kwarwa ari muchango eterie qualification ngumuntu inaise no gojokore gasi ngie miaka 5 qualification yengi ano kuligeri umuntu bongo muligeri ugweso yae muligeri bindara nyare gokora ebindago kuana so that mumenya kumenya umuntu oyo na bataruetyo muchango jibesi nyingi lakini tomo obogambi you will use resources available and access to visita keire kotolete ebintu biri bitorengete buno mwana inchi egere nendo to improve obogima buno mwanya bantu yeah kina kiwo kuno kugobori kwano muralia Bino mwancho murigereri Ogetembe TV na boigo Ogetembe FM umutegereri Ogetembe FM asemagaro ya lero iritukerigaria ichuma ritukoria rengeria masingira nande na nyire gentakemo muskeno mwana masingira nande gwikamwirania mbeo akwanigoria masingira gekora na nyiringa ase amasingira no ejunero ukuna bweli bwao sabe masingira kwana gente ngana yamo igoria masingira tokochokora biyamano thank you nara ko tebinga abantu ba minto bona iritukulia lero riengeri yo kwadmisha mangara yo simeke mete kumuranche kukuligeria section especially rocheri bagandiro nande kukuligeria linga nige tunu goruli bagandiro kena mente mete ekiagere mete yenerera tokonye egere kwanga mise kiangazi kiagera moiso kuligeria mete njera ya simeke tuku last year mingi ya chakire ko flourish e result ye muramuro chebinere bya kiangasi umuraringera tuita una kyataka tuitire so abantu bamintu simeke miti tu chipara kando bali mu bwata chi space chingia simeka chipara kando imiti kogenda iguru ego chigwa attract yembura about from area mienge go chongwa bune ya itonkali mwaka my father suja mazingira anje tako chonga about from mijuntu de mete go kina echipara bune metelia nakuru nkwali gele metelia se Gideon bara go tarane president William Ruto ali soboka emete bune na de usime go chipara indigenous trees rie go kina iga ya rochikano bichingi ya kando ekorosha mazingira maya aronga our streets iga bantu ba minto kumuranja se mwabeta mwensipi bali mole chisukuru abali mu bali mu bwato moyo muyabo na umukwerwa mwabikira ni staff room mwarete metero na 5 mwaba nafunsi basimeka igo we shall have promoted amangana environment egere climate change tonyara ko ya contain
biamono kigimo mwancho mu rigereri ogetembe TV na Getembe FM boigo asinganjo kwanyara kubako kusanga mona into koruchinsa isato go ikabona sensema iga yenkwana ya Getembe litikolia lero nche ni gongoro kwa runi ototo nyangiri niko toka bere na Darius Mosoti Mbura Embe kurwase bunge ya Bonchali monogeri obonchali na boigo muliki wiki amakia UDA na boigo kurwa sensemo ya kabire studio niko twalinga na DJ Atsan go se Kevin Ongeri na boigo magachi kamera nigakoro kwa nigakoro kwa Lucas Mogaka bandu bagochwatanga no mumuro motambe kigima ase egetase nikia Getembe kyansi kitiganda gotora boliro bya no batagali bya ya Getembe TV na Getembe FM goika ankaki ende na boto gukorera enkwana ya Getembe abu mwanchwa omurigereri gatwara obuya obotoereru na boigo weekend ngiya bali bakwende kanisa litikolia ngio esabato engiya kigima ya mara bantu baminto Enyagitari ya Medford Hospital nigo egokurareria clinic kya Neurospine gusege tekyo mugongo goika obongo tariki 11 mutinyi 10 umukoyega asenyagitari yeye ere asepara ya Kisi Referral Hospital Road mbarigererie asechinse mu kikubwatya yagita abarwaire bari babwate brain tumor, stroke, epilepsy, multiple sclerosis, sleep disorders, Parkinson's disease, Alzheimer's disease, naboigo other dementias, migraine, naboigo omutu wa tirioka, neuromuscular disorder, traumatic brain na spinal cord injuries. Consultation fee nechi shilingi chilu isato choka. Batarere ose oake simia senamba 0101 001 127 ose 0762 105 505. Eduka